Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ou te toe faapai atu i la outou tapuaiga faifaipea i aso taitasi o le vaiaso, ia ma le taumafai foi e lagolagoina ia le tautua ma le auaunaga ia a le tatou siufofoga o le taeao fou i lalo o lana polokalame ua taua o le Lupe Faalele. O lea ua agai mai le Aso Tofi, ia o le faatafiti lenei o le vaiaso, ona agai atu foi lea taeao o le taualuga ia o aso faigaluega ma aso e agai atu ai le fanau i aoga. Taeao le Aso Faraile ia i matou, lona uiga o le aso o le faatafiti lea ia o aso faigaluega ia aemaise foi fanau i aoaoga. O a o tatou i ai i le vaega lea o le tautua ma le auaunaga Samoa, ia e le mafai lava ona aveesea le agaga faafetai e faapai atu, e faatalofa atu le tautua ma le auaunaga faifaipea lau siufofoga o le taeao fou ia te oe Samoa i so o se tafa o le lalolagi o lo o mafai ona e mafuta ia ma lagona mai ai ia sa matou tautua faale-auau i aso taitasi o le vaiaso. E le mafai lava ona faagaloina le agalelei faifaipea o le Atua, e ui ona ua agai mai foi ni tala ua saua ai le faalogo, ia ma ua e ono satia ai le nonofo lelei i tulaga o le maliu ma le oti, ia o nisi foi o paaga, uo ma masani, uo mamae a le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia ae le ia le talitonuga faafetai i le Atua, amia le toatasi ma le toaiti, a o lo o faapea ona faatotoe pea ia le toatele o i tatou. Ia ae manatu lenei foi itula afiafi ma le tatou auaunaga faifaipea, ia e le mafai ai, leai lava se isi mea tatou te amata i ai. O mai a faamalosi, faamalosi ia tatou, ia tatou la ei au, e tau ai mo, e tau ai mo Keriso le taua e, le taua e tatau, ia tatou ino ino i tufapalaai, ae tau faamalolosi mo le faaola mai, ia tatou ino ino i tufapalaai, ae tau faamalolosi mo le faaola mai. Ioe le Atua, e moomia lava lo matou faamalolosi, ia mo ia o matou tau mo lau afio, ia o matou faamalolosi mo lau afio, auā ua o matou malolosi ona o oe. Faafetai i avanoa ua o matou maua, o lenei foi aso ma le ola ua foai, o le ola ua tului, viia lava lau afio e faavavau. Faafetai i le faaolataga, faafetai i avanoa ua o matou maua, faafetai i lenei aso fou ua aulia ma le manuia, faafetai i le ola ma le soifua laulelei i o matou tagata. Faafetai tele Tama i le faaolataga na e maliu ai ma toe tu ia ola o matou tagata. Faamagalo o matou tagata i o matou sese ma leaga. Leai se isi o matou e atoatoa, ona o lau afio e atoatoa ai le savaliga. Ia, alofagia le matou savaliga o lenei tausaga ua matou i ai le masina lona lua, a o amatamata malie Fepuari o le masina puupuu o lenei tausaga. Tama e, o le valaau, tatou folau ma lau afio. Taitai oe i lo matou ala, te muamua e te mulimuli e te siomia i matou, a o tapena le matou faigamalaga umi o lenei tausaga. Ia, auina maia o lou agaga paia, o lo matou fesoasoani sili, tautoalua lenei aso i feau ma galuega, seia oo foi ina faaumaina ma matou taumavae i lenei afiafi, ia i ai oe lo matou Atua i lo matou va. Ia o le tatalo, afio maia, faamagalo i matou i mea ua matou sese ma leaga, so matou le atoatoa Tama e, ui magalo mea uma i le satauro na maliu, toe tu manumalo mai le tuugamau lo tatou Alii ma le Faaola. Lou suafa Iesu. Amene. Amene. Na ou ala ane lava ananei i le taeao a ou maua ia se text mai se tasi foi o uo ma paaga a le tatou tautua. O se tala e faateia ai ma se tala faanoanoa ona o le maliu o se tamaitai. Tasi nei tagata na latou lagolago mai lava i le siufofoga o le taeao fou mai lona faatoa amata mai. O lea foi tamaitai ma lana lagolago mai i le tatou polokalame aemaise le leitio mai i lona afuafua maiga i le 9 tausaga talu ai. E le i faatalale lana support. O a foi sailiga, o a mea fai a siufofoga o le taeao fou, e maeu lava le lagolago a lea tamaitai. Peitai, faatoa maua ia le tala nei i le taeao, ia ua i ai le valaau paia a lo tatou Atua, o le tamaitai ia Tala Bailey. Ia, pei e tele lava nai ana paaga o ana uo i luga o upega tafailagi, aemaise foi le latou mafutaga tamaitai ma tina, o e na latou lagolagoina le siufofoga o le taeao fou mai lava i le amataga. Lea la ua toesea ia sia foi tina e nofo ma alaala i le aai o Oklahoma i Amerika nei. Ia, e le o se aai e nonofo ai ni Samoa. Masalo a o i ai ni Samoa i Oklahoma e ailoga e atoa se toasefulu. Seia vagana ni Samoa o lo o i totonu o le base a le Malo. Ia, a o aai lava ia o Oklahoma, ia pei e tele i mea o Native Indians, papalagi, ia, ma tagata o le e seasea e mai le se se tete nonofo ai ni tagata Samoa. Ioe. Ia, ae ua malaga lava i ai le tamaitai, nonofo ai ma si ona alii papalagi, ua fai foi i lagi le folauga si ona alii. Ia, ma si ana tama e toatasi. Ioe, a o le mea faafetai ai, ia o lea ua malaga, a o lea pei e survive le tamaitai i lona alo tama, ia o lea ua faaipoipo atu i tamaitai palagi, ia ma maua ai lana granddaughter e toatasi, granddaughter o grandson, o le a lava le tulaga o i ai. Ae faafetai i le Atua. Tala Bailey, ia, e i ai le talitonuga se taimi foi, ia, toe agai atu, ia, pei o si tala amata lena o le tatou polokalame. O uo uma ma paaga lea foi tamaitai. E ese foi uiga ma aga tausaafia a le, ia, pei o le tamaitai e te le o iloa po o gafea tonu o Palauli. Te le o iloa po o Vaitoomuli, po o o lona igoa atoa o Talaitupu. Ioe, faaipoipo atu le papalagi, ia na la e lona faaiu faapuupuu si ona igoa ia Tala, Talaitupu, ia o Tala Bailey. O au le mautinoa po o afia tonu o Palauli, Vaitoomuli, po o Faala, ia, po o fea lava. Ia, a o le tamaitai, ia, mai na i le vaega o lo tatou motu tele i Salafai. Vaega, ia, po o se vaega foi o Puleono, e ono i ai pule o Salafai. Ia, ia ae e i ai le talitonuga, ia, se taimi foi toe taumafai atu se tala, ia, a o lo o taumafai foi ia i latou paaga masani, i ai le latou faalapotopotoga, ia, pei sa latou lagolagoina lava le siufofoga o le taeao fou mai le amataga, ia, o lo o faaauau lava i le taimi nei, ia, e aofia ai tinā mai Ausetalia, Niu Sila, ia, ma nei, ia, pei foliga mai o le tamaitai muamua lea, lea ua pai i ai ia le valaau paia lea i le latou mafutaga tinā o le pei latou te taua o le lalolagi ona e le na o Amerika. E i ai le tinā mai Niu Sila, e i ai le tinā mai Hawaii, mai fea foi, i Ausetalia, ia, o lo o i ai tonu si faalapotopotoga lea. Ia, pei o si vaega lena e amata ai ia lau tautua ia te oe Samoa i lenei vaega o le aso. Ia, e manatu foi o lea ua tea i lagi, ua tatou muai foi ona ave le faamua ma le faasagi i lo tatou Atua, ia, o le tatou le agaga faafetai ma le agaga fiafia, ia, ua tatou aulia ma le. E ui lava ona o lea ua satia le faalogo foi ma i nisi o tulaga i le maliu ma le oti, ia, a o le agaga faafetai lava e o faatoateleina pea i tatou o lo o tatou sapi, o lo o tatou Ia, manaia. E mo, sa. Molimau ola a faapea o ia oe se kopi o le mea lena, mai na o se vaega puupuu lava faamolemole, se i lafo mai lava pe a faapea e maua molimau ola si o foi faamolemole. Ioe. Ia, a o le uiga lena, Samoa, ia, le atunuu pele, e alu aso, e sau aso, e aumaia taimi fiafia, e aumaia foi taimi faanoanoa. E leai se taimi, e leai se isi o lenei ola, ioe, e tatou te ola seia tau ia Tesema, na o le fiafia maata. E tau ae le tatou faigamalaga ia Tesema, ua tatou faanoanoa faafia. A o uiga ia o le ola, o uiga ia o le soifuaga lea o tatou nature. O le a lau faa-Samoa i le nature? Ioe. E le se upu faa-Samoa le natura. Lea ua tatou nonoina le upu natura. A o le a le upu e faamatala i le upu nature? Ioe, na. A e tago la oe e te tilotilo ma e te vaavaai totoa i ai, o le a le natura, o le a le nature? Ia, o na. Le mafai tatou, leaga o lea ua tatou nonoina le upu nature, o le natura. Ae le se upu faa-Samoa. Lea ua tatou, e aoga foi e maua ai upu a le atunuu. So se mea i ai le raw, so se mea i ai le ka, so se mea i ai he, le H, i upu Samoa, na tatou iloa ia i ina. Matou foi na le A e oo i le V, le tatou alphabetical order. A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, P, S, T, V uma. Fai mai loa laia ma faifeau ma misionale na latou. He, ka, ro. H, K, and R. Tatou te vaaia loa la mataitusi na i upu Samoa. Na tatou iloa loa laia lea. O upu nono, o upu tatou, ioe, o le tele, o isi upu e le o i ai totonu, ae tatou te iloa, ioe, tatou te iloa lelei lava o upu ua tatou aumaia sao i lona faa-Peretania. Ae le se mea leaga ai. Ioe, e le se mea leaga i o upu faatele foi, upu o le tatou gagana. Leaga e oo foi i Peretania ia, e nono foi upu Peretania mai i upu Latina. Ioe, upu o le Tusi Paia, faaaoga foi e le mea o le nonoina o upu. Ae o le upu lava ia o le natura faa-Samoa, our nature, o mea na tatou fananau mai ma tatou. Ioe. E ese la le natura o oe ma au. E ese le natura o le Atua na faia oe ma au. E sao. O le natura o le Atua o le alofa. Ioe. A o le natura o tatou e fai maita. Ioe. That's our nature. O le natura o tatou e le, there's a limitation in our nature. E le mafai na pei ta natura o tatou e pei o le natura o le Atua. Anyway, tele ni nai mataupu ou te fia pai, ae ou te le i pai ia i le mataupu lea, se i ou agai muamua atu lava i le nai faasalalauga ia. Te le o iloa po o fea tonu o i ai le... Ia, leai. Ia, o lena. O le faasalalauga lena a le vaega a le foi. Tau O le flyer na ua outou silasila mai i luga, o le flyer lena a le vaega a le matou vaega i DLA ua taua o le Fast Aiga. Fast Aiga ia o le latou vaega faapitoa lea mo le foi o le Valentine's Day i inei i California. Please join us, Valentine's Ball, Dinner and Dancing, hosted by Fast Aiga LA, California. Friday, February 13, next week. O le aso Faraile o le vaiaso fou ia i le 6 p.m. Monday, Amo Banquet. O le tuatusi, faafofoga mai le tuatusi e fai ai, o le 3150 West Lincoln Avenue, Suite 134, Anaheim. Ia lena, Anaheim o le a faatinoina ai ia le 3150 West Lincoln Avenue, Suite 134. Ioe, Anaheim, California 92801. E $100 e te ulufale ai. Ioe. Ia, o lena mo i latou mo le valaau e reserve ia sou nofoa i le 562 234 o 130. Ia, fesili mo le tamaitai o Naite Mitai. Ia, pe valaau ane ia Seagigi Stokes o le failautusi, ia, o le 424 376 7867. Ioe. Featuring the one and only band, the one man band, Malaisa Ilisaga. Ia, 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 le lau toe avatua le titi o le pei se, o se siva, o se Valentine's Ball Dinner and Dancing. Ioe, o le a faatinoina ma faagaoioiga e le Fast Aiga LA California. E faia i le aso Faraile, February 13, aso Faraile o le vaiaso lea o le a sau. O le tuatusi e faatinoina ai o le 3150 West Lincoln Avenue Suite 134 Anaheim, California 92821. O le tau o le ticket, ioe, $100 per head or per person. Lei la na valaau ane ia e reserve sau ticket ia nei te mitai 562 234 o 130. Ia pe te valaau mai ia Siagigi Stokes o le failautusi ia i le 424 376 7867. Faafiafiaga ia o le a faafiafia ai le one man band and one and only one man band Malae Saili Saga. Ia aso Faraile o le vaiaso lea, aua ne i galo ia te oe o le 6 i le afiafi ia le lau toe faalau atua ia le tuatusi 3150. Na tou te silasila mai i luga i le flyer na ia Lincoln Avenue Suite 134 Anaheim, California 92801. $100 ticket. Ia e le se ticket tele na ia te oe, faamoemoe maualuga lava. Ia o le taumafai o le nei foi itu o le aiga fast. Ia e support ia ma ni malaga foi o lo o agai mai nei ia le tatou alii Palemia i se taimi o le ogatotonu o le tausaga i nisi o valaaulia ia e pei ona tau faalogologo atu i ai. Me lea ia molemole ia utagia mai valaau ane i telefoni pei ona ou faailoa atu, ioe, o le tamaitai o Siagigi ia ma le tamaitai o Naite Mitai 562 234 o 130 ia ma Siagigi Stokes 424 376 7867. Ia o nisi na o faasalalauga o le isi lea o tatou faasalalauga pei ona outou silasila mai i luga ia o le sisigafua a le vaega foi lea sa i Victorville lea ua me'i mai i lalo i le aai o Upland. Upland na tou te silasila mai i ai. Ia tau saili atu ia o le vaega ua taua o le feiloai le paia o Samoa. Inland Empire Samoan Flag Day 2026 amata mai ia Iuni 14 ia Iuni 20, 46 aso, a whole week. Ioe, faafiafia ai tatou ia e le auvaega tuatusi ma lo outou faafofoga mai silafia Pacific Community Center 814 Alpine Street, Upland, California 91786. Ioe, mo lo outou silafia. O lena o lo o faapea mai a week long Polynesian cultural celebration. Ia e aofia ai o culture games, live entertainment and performances, arts and crafts, food and merchandise vendors, family friendly activities, ia, and community and culture unity. Ia o vaega uma e i ai foi la le latou so vaavaai atu le po le pageant. I le pageant itself e faataunuuina i le le a le po le pageant June 17. Ioe, e fai lava i na Pacific Community Center. Ia o le latou registration fee le aumai i ma categories and fees. Miss Rising Queen 150, Miss Young Queen 300 and Miss Legacy Queen 200. Na e tu silasila e flyers ngai o lo i luga mo lo ia. For more information contact Foutupu le Vaopolo Faamoe 909 78 2350 ia po Foutupu 562 313 7381. O le imeli fakataalona@yahoo.com. Ia, o le uppercase lea ou te vaai atu i i, o le F K T A A L O N A Taalona @yahoo.com for official contestants registration. Lona uiga e te registrate mai, e te register mai luga o le imeli lea mo outou uma imeli. O le kirikiti, ou vaai atu po o fea le tulaga o kirikiti, o le vaega o vendors, o faleaiga. Vendors, ia, po o faleaiga, na ua outou silasila nei i luga. Vendors needed June 14, June 20th. 6 aso. Pacific Community Center, ia, na 814 Alpine Street, Upland, California, 91786. O lea e aumai i o vaega o meaai vela, hot foods, 1,000 le fee. Faafofoga faalelei mai taua si mea sia. O baked goods e 500. Ia po o mea foi o le vaega ia e fai latou bakery, e i ai keke puaa, e i ai mea uma faapena, masi saina, tulaga. Merchandise, ia po o le dry booth, ia o le $700. O meaai vela e $1,000, o mo meaai bakery, mea tau bakery, $500. Merchandise, ia po o mea o mea taulima, ia o ofu o mea taulima faa-Samoa e $700. E lei taua si mea lea faamolemole, e deposit fee $300 for all vendors. E deposit le $300 for all vendors. First come, first serve. Spots are limited. All types of vendors welcome. Food, drugs, welcome. Ia, lena, a faapea foi i sau food truck, e le afaina, le lava e faataga mai i, ia, o le deadline for free paperwork, May 31, May 31, o e faagata ai ia le faatuina o tatou paperwork faamolemole, e mafai na sell deposit fee ia i le feiloai le paia o Samoa Inc. E mafai na e sell atu ia lau tupe. For more information, contact ia Tauiliili Tanielu Iosefa i le 706 254 7665. Ia, po o le tamaitai o Victoria Iosefa i le 909 204 8864. Ia, vaega na vendors, tatou mai Kirikiti Samoa. Kirikiti Tournament 2026, e amata mai ia Iuni 14, na uiga e tatou te amata, e 6 le aso o le tournament lea. Mo le a faia lea i Cabrillo, Cabrillo Park i Upland lava. Ia pe tau e ese malae fai kirikiti pe a, ae lelei le valaau pe i ai. Mo le faauluina o kirikiti, e 1,000 faaulu ai le aualii, $1,000. O le au a tamaitai e faauluina i le $800. Ioe, pei o latou registrations fee na ua ou faailoa atu. O prices, first place for men teams, first place, 5,000 and a trophy, and a trophy. 5,000 and a trophy, ia po 5,000 ma le ipu. Second place, $3,000. I le itupa o tamaitai, o le tulaga muamua, e 4,000 ma le ipu, 4,000 and a trophy. And the second place, e 3,000. 3,000 prices na ua fai atu, a o le lesitalaina, e lesitala le aualii i le 1,000, ae lesitala le au o tamaitai i le $800. Ia pei foi ona faailoa atu, e mafai ona deposit mai faaaoga le Zelle account. Ioe, le paia o Samoa Inc. 442 247 1940. Faafofoga mai o le Zelle number lea. Ioe, e i lalo o le igoa le paia o Samoa Inc. A o le telefoni e maua ai o le 442 247 1940. For more information, faafesootai ane Enekosi Moleli Fui le 951 531 3766. Kome Fata Faamoe 951 489 2979. Ia, o vaega na o kirikiti, o le o vendors, o le pageant, o ia, na, pei o vaega taua na e tolu ia faautagia mai ia le tulaga o le sisigafua a le vaega a le feiloai, feiloai le paia o Samoa, ioe, will present ia the Flag Day in the city of Inland Empire, Samoan Flag Day 2026. 6 aso o le vaiaso e faia ai ma faatinoina mai le aso 14 o Iuni i le aso 20. Ia, Samoa, o lena nisi na o tatou faasalalauga taua lea ua faatea atu i le amataga ina ne i galo ia te au. Easy go. Pai atu se i kau fai po o le a le faiga e apese lea fai. Se i onosai mai ia faamolemole. I onosai mai se i tau fix atu le tatou vaega lea faamolemole. Le Ia o na, na ua kaugugumi aku le lipinga e kākou i le vaega lea. Ia faafetai o lea ua ese atu le ata lea. A o le i taunuu mai le tatou Malo, lea na ou amata atu i le mea lea na ou Manatua le aso lua e aso o lau polokalame i le na ou talanoa atu ai i le fono foi lea a Tuilaepa ma lana HRPP lea na talo mo le aso. Lea na talo mo le aso. Lea la ua ou vaai atu nei o post mai e le o le mea atoa. Ae na o se vaega lea na send mai e tagata ia te au. Ia le agiagi a le toeaina o Tuilaepa ma ana saunoaga i totonu o le Petesa i le aso, le aso 6 o i totonu o Samoa, ia o le aso 5 nei a matou. Na aso Tofi a matou le aso Faraile, lea lava la na sao lau polokalame i le 2 days ago. Lea na ou alu atu malosi ai i le tulaga o le o le toe faatinoina o nei faiga, a o lea ua faagasolo galuega a le Malo. O lona uiga, na ou talatala atu lava le mea e tau o le tuu ia faiga. E le o se toe taimi lenei e toe fai ai ni mo ni mea o le tau faamaopoopoga o ni Vaega Faaupufai. Ae tou te silasila la outou Samoa, o na i luga o leaga lea ua toe tago nei e sue atu le mea ua leai. Ae o sue na ua i luga o le upega tafailagi, na e post na ua i luga, na ua aumai e nisi le leoleo tetele o le toeaina ma lana faasalalauga i luga i totonu o le maota lo latou i Petesa. Ma i lau faitau ma lau faalogologo i si tamai kilipi lea na send mai e le tagata ia te au. E le logo lelei i lau faalogo. E le logo lelei, ae pei ona ou fai atu, o tagata nei, ua tatou iloa uma lava tausaga o le soifua. 80, 81, 82, 83, 84, pe 90 foi. Ua lauao sinasina i le soifuaga ma le ola. Ua tagata matutua, ua loa le soifua ma le ola. Tuilaepa, Sailele, Malielegaoi. Ae le tatau ona o matou nofonofo ai, pe afai o lo o faia pea le galuega faaoloataua i le atunuu. Lea la ua ou te i lou faalogologo atu nei, e maeu e matautia upu ma tala. E le gata ina ia aumaia agai e aumai le role a le Iuta le faalata, agai ia e aumaia le role a le tupu o Rehoboamo, ioe, na aumaia le Malo i lalo o lona tamā. Ioe. Aumaia le role o le vaai faale-Tusi Paia. Aumaia lana role e taumafai e tilotilo, ae faaiuiu lava lana saunoaga. O le tama lea e tulai mai, o le upu lea na te faaaogaina, o le alii lea e tulai mai e fai ma taitai o le Malo, ua leva na tutu i ona autafa i tausaga e tele, ma faufau ai mea seia oo ina tulai mai o le taitai o le Malo i le taimi. Mai manino e faagaganaina lava le tagata. O le a le mea le taumafai toeaina le tau mai? E le o mapu ma maua se toafilemu i lona loto ina ua faiaina i le palota. E le o se taitai lelei le mo Samoa. E le o se faataitaiga lelei ua fai e le toeaina matua lea. O le mea ua fai le loto, o tagata sa i ai totonu o le fale. O tagata na latou faalogologo i ai ma latou mulimulitaia le lē mafaufau o le toeaina lea. Fai mai si ana upu e tau faaiu i ai, ua outou mananao, po ua outou, e fai tagata i totonu o le fale. Ioe. Fai na o pau ai o nai tagata na fai i ai lana tala lea. Po ua outou mananao ea E pulea tatou e ni tamaiti lima tago ese. Faalogo i le faiga o tala. Po o outou mananao ea e pulea Samoa e ni tamaiti lima tago ese. O le a le uiga o le upu lima tago ese? Gaoi. E le mafai ona avea le, ioe, le mea lea. Mai e se fa, e ese, e ese le malosi o le mea o le fou malo o le tamaloa. Vai lana mea lea na fai i le aso nei. Vai lana lauga lea na fai i le aso nei. O lana lauga e faamatala mai ai ia Samoa, lona taumafai e faaoloataua le atunuu. O le upu faaoloataua e mafai ona tatou faaleoina faapea, o le tagata e na te faaoloaina le taua. Ioe, o le tagata na te sapalaia mea tau, na te faatupu e tutu le afi. Ioe, ioe. O taimi uma o le tamai kilipi lea na aumai nei, a e faalogologo i ai Samoa, e maoae, e matautia, ma e tasi lea mea lau Afioga i le Palemia, fai se faiga i le mea lea. Ua le tasi, le lua le foumalo o le tamaloa lea. Ioe. Kiga e faalogo atu i le leo, ua leo mai. Ua tagata la oki le leo. A la e lava e taumafai e tau maguo mai i le atunuu. Aisea? E le nofonofo lelei le mea o le loto tiga. Mea o le loko ua matua loloko tiga i le leaga, leaga le loto. E se faauta i ai. Se faauta i ai. Se vai le loko maulalo, le vaai maulalo ma le fai mai. Pe kou te mananao e taitai tatou i ni taulelea. Pe kou te mananao e taitai Samoa i ni tamaiti. Gaoi. Ioe. Leaga o le uiga lena o le upu, o le upu na faaaoga, e na te le i faaaogaina le upu gaoi, ae na ia faaaogaina le upu lima tago ese. Ia se i tago la oe faamatala, pe o le a lau faamatalaga, o le a lau faamatalaga o le upu lima tago ese? E fiu e tau faamatala, o le uiga o lana upu, o Laauli e gaoi. Ioe. Rephrase le tala, o le Palemia, o le Taitai, o lo o tulai mai e lima tago ese, e lima tago vale, e gaoi. Se i silasila tatou Samoa i ai i le faiga a le tamaloa lea. Le a ea le mea Samoa ua le fai ai se faiga i le tagata lea? Le a le mea ua le fai ai se faiga i lea ituaiga toeaina na te faaoloataua le atunuu? O lea na te taumafai e faavevesi, faavevesi, faavevesi le atunuu mai ai le, le la tavalia le isi 5 tausaga, mai ai le 2021. E le o mafai ona malolo le tamaloa lea. A o le talosaga, Samoa, le a mo koe fai se faiga i le tamaloa lea? E palaaai le tatou atunuu i le toeaina lea. Ia le lau challenge atu le tatou. E fefefe le tatou atunuu ia Tuilaepa. Ioe. Le, leaga a le avatua la upu faapea. Ioe. Leai lava se isi e fai se fatu na te faalaveia ia le le mafaufau o le toeaina lea. O upu ia, aisea, leaga la le malie. Ua le malie. Anyways, ia, la ma talatalanoa atu ai ma le Afioga i le Ota, o lea ua Ia, afio maia i lau Afioga, afio maia lau Afioga Tuivasigano. Ioe, pe ua le amata lelei la ta polokalame. Ua, ua, ioe. E pei se, pei foi lele se mea malie lau polokalame i le 2 aso talu ai na ou oteote atu ai foi i le mea lea o le tulaga o le tulaga o le fono lea na talo nei. Ia, ou te le iloa la po ua maua ia sau ia se avanoa e te faalogologo ai. Ia, ae manatu o lea ua afio mai le ta polokalame masani ma le polokalame faifaipea. Ae avatu ia lenei avanoa e te faatalofa mai i le atunuu, faaopoopo mai foi i se faatalofa ua uma ona fai, ia ona tagai foi lea i ta talanoaga masani. Ma le faaaloalo lau Afioga Leota. Ia, na ona ou toe piitau atu lava i le faatalofa foi ua uma ona e saunia i le amataga. Ia, toe faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Talofa atu foi i tupu ma ee, ia aemaise ia susuga i faafeagaiga ma latou faletua. Ia, o saoao ma sao tamaitai, ia aemaise le malosi o le nuu o lo o faapea ona latou tautuaina ia aiga, ia faapea ekalesia, ia ma atunuu foi o lo o tatou feola ai. Faatalofa atu ai faapitoa lava i le susuga foi i le Konesula Samoa i inei i Niu Sila, ia faapea foi ia le faletua, ia faapea foi ia le susuga i le Afioga i le Alii Palemia o Samoa, ia aemaise ia ona tofiga eseese i totonu o le Malo o Samoa, ia le Ao o le Malo ma le faletua le Masiofo. Ia, o lau toe soso atu lena e piitau atu ai i le faafetai ua uma ona e faia i le amataga ma le faatalofa Tuilaepa. Malo, malo le folau manuia, malo le tauatai, malo le faamalosi tiute ma faiva. Ia, ou te manatu o lo o tulaga lelei lava le tala o le tau i ina ia outou. Ia, e le i mamao tele foi na ou alu ese mai ai, ia, na ou taunuu atu faatimutimu ae agai i le faaiuiu ifo, ia ua lagi lelei. Anyway, e te tau mai nei, o lenei ou te leoleoa i le, ioe, ua ka le iloa se faamatala lenei ituaiga toeaiina faapenei. E sao lava le, ou te le iloa ia te oe, ou te le o iloa ta talanoa i le mea lea o le toe agai i Vaega Faaupufai i le taimi lenei o tausaga. Pe se vaitaimi lenei e toe faamaopoopo ai ni Vaega Faaupufai ma toe taumafai ai e avatu ni tala e faaoloataua ai tagata i le taimi nei. Se i saunoa, ua te iloa lena ua e faalogologo i ai i le fono lea na faia nei. Pe na maua sou avanoa pe leai. Tuilaepa e le i maua sou avanoa, a o lau tau toe faalogologo atu i ai i le taimi lea na ou sau ai nei ou tusitusi nai mea ia. Na ou faitau atu ai foi i nisi foi o faamatalaga ma nisi o mea o lo o tutupu ai i totonu i o. E le faatasi ai lea na tupu le mea lea i lau faalogo i ai, i le agiagi a le toeaina lenei. Manaia lau fesili lea na fai mulimuli nei. E leai ea se isi o outou e i ai se faiga e fai ai le toeaina lea. O le a le mea ua ala ai ona tuufau pea le mea lea e fai e le toeaina lea? E le faapea o ta fai atu foi lele e alu se isi e fasi. Leai. O le tatou atunuu o le atunuu o upu. E i ai lava le tuualalo e tatau ona tuualalo ai i le toeaina lea. Afai la ua fai soo ma ua fai umi, ia ua tatau loa la ona. Ae ona la e i ai nai mea na e taamilomilo ai i le aualii na e alai ona faigata ona fai i ai Tuilaepa. Ae ia au lava ia i itumalo, ia ua tatau foi la ona fai se faiga i itumalo latou ia latou te taumafai ai e faafoia le faafitauli lea. Ae o lona, ia, aveesea ia le latou sui lea e aumai pe a faapea e le o i ai ni mea o lo o ala ai ona mau pea e le toeaina lea. A o au ou te le i matamata i se mea Tuilaepa. Pau lena o le mea na o mea lafo mai e tagata ni faamatalaga a le toeaina, ia ua matuai maualuga lava le alu o faamatalaga i le mea e tatau ona i ai. Ioe, ou te sauni loa la amata lau polokalame. Ia ae te iloa ua ou vaai atu i le kilipi na aumai, e le se kilipi tele, a o se vaega o lana saunoaga. O le mea foi lele o le toeaina e nofo e aumai vaega o le Tusi Paia e taumafai ia relevant lana talanoa agai i le Taitai o le Malo. Aumai le tala ia Iuta, Iuta le faalata. Ma faapea atu i tagata na followers ia sa i totonu o le fale. Pe tou te mananao e taitai le tatou Malo e ni tamaiti taulelea. Ua le mafai na faalogologo Samoa i toeaiina le lauaosinasina o tagata matutua, ioe, e moni ma saolele a latou tonu. A o lea la ua fesili mai ia le tamaloa, o a fa tou te mananao, ioe, e pulea le tatou atunuu e ni tamaiti lima tago ese, e ni tamaiti gaoi, pe a tago e toe faamatala le upu. Toe e ogaoga ia upu, e ogaoga. Ioe, ma o le mea taua ta te tilotilo i ai Leota. Ua uma le palota. It's done and dusted. Uma. It's over. E le o se toe taimi nei toe mai toe fai ni mea ia. Ioe, o lea ua faagasolo le polokalame a le Malo, o mai oe, ai, ai, a le a le mea lea e fai nei? E oo lava ia Amerika e le o faapea ni mea tutupu ai. E le o faapea e taitai tetele o lenei atunuu tele, e le o mafai ona tatou vaai ituaiga mea ia faaoloataua faapea. La le ua nofonofo lelei ia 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 foi ia Biden ia. Lea ua toe gaioi ia pa le mea na tapena ai ia le le a foi ia le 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 o le ia le le Democrat ia o le talitali atu ma taumafai i mea e, e, e agai ai le Malo. A o se upu o le mea o le toe omai faapea o le Democrat e omai faala ioe, taumafai faalataua le atunuu. Se mea, o le mea o le o a mea lagolago ai i, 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 i le Malo o lo o i ai i le taimi nei, lagolago. Ae se vaai la se tatou tamai Samoa ma le mea lea e i ai nei. Ma e le mafai ona tatou nofonofo Leota. E le mafai ona tatou nofonofo, e le faapea e poto ia faala, e, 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 e faaoloataua le atunuu, ae valea Samoa e tali atu i ana mea valea ia e fai. La sou finagalo. Tuilaepa o le, o le mea la e vaai i ai Samoa i le taimi lenei, o le vaai loa i tagata ia e faalogologo i ai. Aua po o le a le agiagi na o le toeaina, ae a walk away tagata ia le faalogologo i ai ona ua tele le, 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 le mafaufau. E le o se faapea o, o toe finau le toeaina lea ina ia, ina ia faaleleia ia, ia, ia le Malo. Leai. O le finau lea e finau ai, ina ia faaleaga le Malo, faaleaga ia, ia mea e fai e, e le Malo lea e i ai nei, ona i ai laia lea o lana faamatalaga, o tou vaavaai la i ai i le sao o lau tala na fai atu. A, o tagata la e vaavaai i ai i le taimi nei, o tagata lea e faalogo i ai. Tagata la e i ai i totonu i o, la e faalogo i ai i tala ia a le toeaina. E toe tuu ai le tatou pati i, i, i ituaiga mea ia pe a tatou o la e, e ave pea le mau lea a le toeaina lea, e lau pea le gaoi ma mea ia. E mafai ona tatou toe malo mai ai i le taimi lenei? O le tali e leai. O outou la e faia le filifiliga o le mea lena. Supporters o le HRPP, o outou e faia le filifiliga o le mea lena. Aua e po o a tala a Tuilaepa e felafoai i le taimi lenei, e le mafai lava ona toe pau ai le Malo lea ua i ai nei. Lea ua tatou vaavaai ai. Lea ua la momoli le isi, lea na momoli nei isi sui agai totonu i o, le sui lea, lea la, lea la toe fai le palota. Ah. E faaopoopoina tagata lea i totonu, a o le a le mea lea e taumafai i ai ia, ia le toeaina? Faapaauu isi tagata o le, o le FAST. Lea e faapaauu atu lava, a o lea e tutu mai lava isi. Nei lava lea a lau sau, ae maua mai ia le, ia le faamatalaga i o i nisi foi o vaega i o. Ua i ai le mafaufau o le itumalo e fautuaina ia le ia le ia le ia le latou sui lea i ai faipule e alu e alu e lagolago le Malo. A toe oo ai lava e fai se faiga palota, a lea ua fai atu le itumalo e alu e alu e lagolago le Malo mai le HRPP. Ah. Ua tou vaavaai la outou i ai i tagata o lea e latou te faalogologo ma le totoa i ai. Faafofoga atu tagata nei, ah. I le fetaui ia ituaiga mea. Ia o le a saga fai ia i fea? O le a faafefea ona ia faia le tala lea o tamaiti? Ua fia tausaga o le tama lea. Ua fia tausaga o le, o le afioga i le alii Palemia. O ia ke tago lava la tau faatamaitiiti ia, ia le afioga i le alii Palemia. Leai o le mea ua leva ona tatau ona fai, ua tatau ona alu ese oe. Ia. Oe le fai ma, ma, ma tagata o le faa le tu nei i le, i le gutu o le, o le, o le faitotoa ma faaleaga mea ia a le Malo. O le Malo ua leva, o le Malo o Samoa ma ana, ma ana galuega fai ua leva ona fia alu ma latou. Leaga e, e moni lelei, a o le, o le, o le challenge foi lea a tatou polokalame agai i le taitai o le Malo. O le tala moni lava lea e fai atu. Ioe, e le faapea e nofonofoai le tatou foi tautua ma le auaunaga. Leaga a fai pea, fai pea, fai pea le le mafaufau. Ioe. Ae o le challenge lea e taumafai e avatu, ua leva ona molia le mea e tau o le foumalo. O le a le galuega a le Loia Sili lea i le taimi nei? O a galuega a Loia i le taimi nei? Just put them together. Ae ave loa. Aua ne i toe vaai faapea o le toeaina ua matua. Aua ne i toe vaai faapea o aveese ia mea tau o a foi, harmony agreements. Se vaai le atunuu ua matua iloga ona olopala i faiga toeaina lea. E le se kama'i, o le matua le mafaufau o le tagata. Ae ala na akili ona fai, e foliga mai lava o lea tuu avanoa i ai tatou. Lea tuu avanoa i ai i latou foi o lo o taitaia le Malo, ma avatu ai lava tala le mafaufau. O fea mea fai mai, tou te mananao e taitaia Samoa i ni tamaiti gaoi. Aumai e tautala le tamaloa i lana mea na fai. Gaoi. E tautala i le mea o le pepelo. He's the king of pepelo. Tautala i le mea e tau o le gaoi. E number one. E toe nofo ai ia ma toe faamatala i le atunuu ma le lalolagi atoa, o ia e faia mea ia. Ae a nofonofo, nofonofo, nofonofo ai lava faapea tatou, faapefea ona fai? Te iloa Tuilaepa ia i nei ia matou. Mea lena e ala ai ona ou ese lou fiafia i le toeaina lea o Winston Peters. Manatua Winston Peters o le, o le Maoli le tamaloa. Ae a fai sao lava le tala a Winston Peters, aua tou te pai e, o e faigaluega. Tele ia o Maoli e le fiafia i ai le toeaina lea. Ah. E le alu le toeaina i le ituaiga mea foi lele o le tino ma le toto ma le aano. O ou tei uma, o mau te aiga. Leai, leai se mea faapena e alu ai le toeaina lea. Ah. Mea foi na e tiga na le tu mai i le Tatamua le e le tu mai i lana i le mea lea e sau ai e tamoe mai ai. Ae sau lava Sui Palemia i Niu Sila. Leaga o ia la e taitaia le pati lea. Ah. O la i Samoa i lau vaai. Afai e i ai ni tagata popoto ma ni tagata totoa o lo o i ai totonu i i i le HRPP i le taimi lenei o la e i ai totonu i o, ua tatau ia outou ona fai sa outou faaiuga. E le sau le tagata toatasi e taitaiina outou i le mea o lea tou te finagalo i ai, ma le mea e finagalo i ai a outou a outou mea ia tou te tamoe mai ai, a, itumalo. A lea ua sau lava le tagata toatasi sau pule aoao ai i, ou te talitonu foi i totonu lava ia o le pa ia, toatele foi tagata la ua matuai le fiafia i ai i le toeaina i ana mea nei e fai. Ioe. A. E le faapea la o le pa atoa le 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 lagolagona le i le toeaina lea. Leai. A o na ona ia toatasi lava la lea la lea la o atu uma ai ma le toa 15 lea. Ia faafetai i le Atua o lea ua ou faalogologo atu i le isi toatolu lea lea ua ua ave i ai le fautuaga a latou itumalo. Mai Ua maua. tatau ona fai se fuafuaga, ioe, matou nei Vaimauga 4. A fai lava lau tala i le tama lea o Lima. Ese lou alofa i le tama lea. E faapea foi le avea faapaki ma mea ia, ona i ai lea lea o ni uiga foi lele e ta te ita i ai. Leai, o le mea ua filifili ai na ia ia. Pau le mea, ia fai se mea ia lelei ai le itumalo. Ia lea ua tulai mai lava le tama e taumafai le itumalo i le mea la i ai. Leaga o le toatele o tagata la i totonu o le itumalo, o lea i i le FAST. Ah, e pei la o le tasi lena mea o lea ua vaai i ai se tama latou ia. La ua malie lava ia ia i le faiga o le fono faavae la ua i ai i le taimi lenei. Ua malie ai na ia ia i le mea o lea ua fai atu ai le Malo. Ah. O le mea la lena, aua na alu atu foi se tama latou ia, na alu atu foi ma ia foi tagata ia e tuu i luga i le ofisa. Tasi le tala a le vaega lea i totonu o le FAST i le tama, malie i ai le tama. E moni lava na faafaigata i le faalogologo atu i ai, ia ae na toe oo lava le mafaufau o le tama, leai, tatou alu i le mea lea ua aumai e le Malo o le FAST, le Malo lea e i ai nei. Taatia ia le tatou faiga pati ae tatou o loa i le mea lea ua fai mai ai le Malo. Ah. O le mea la lena lea e talitonu ai lou loto i le mea lea, ua fautuaina e ai foi, e itumalo ia faipule nei. Afai loa e faafaigata faapena le tatou mataupu, ia o loa toe fai tatou faiga palota ae o mai mai o. Ia. Leota, o le mea faigata lava o le tulitulimatai atu i le tatou, a o faalogologo mai le atunuu. O le taimi lea e fai ai le mea lea, lea na toe talo ai le fono lea. O le a le mafaufauga o le itumalo lea na toe tatalo ai lana fono lea? E sao lau tala. E tatau foi la ona agai le mea i latou ia e faalogologo ai. Aisea? Lea latou te iloa le mea lea e mulimuli ai. Lea foi la ou te faalogo atu o lea e laulau vavale mai le isi tagata o le matou itumalo i Savaii. O lea e faapea e lalau mai le gaoi. O mea uma ia, ua tatau ona tilotilo i ai le Ofisa o Leoleo. Ia. Tatau ona tilotilo lelei i ai le Ofisa o Leoleo i mea ia. Aua ne i toe tuua se avanoa. Ua leva ona tafili saunoa Tuilaepa i le paoa i le atunuu. Leva ona fai, fai ma le le mafaufau. Ke iloa, a na toe tu mai nei tamaloa le i le Malo, a na toe tu mai Tuilaepa i le Malo, na tou vaai lea i mea o le ola faasaua e sili, toe tologi ai lava o tatou tagata. Toe nonofo ai lava tatou tagata i le mea o le ola faakolone. Pe na toe tu le Malo lea. Ioe. Ua se mea manu o le Atua e moni le alofa i le atunuu. Ae se vaai e sau lauga ma le Tusi Paia. E sau aumai fai mai taumafai e faavasega out of context mea talanoa i. Ioe. E talanoa mai ai le fetaui ae taumafai e faloa mai le tala ia Iuta ia Laauliamalitoa ua faalata e le Laauliamalitoa. A fai fai ua seseu le mea i le palota na. Ei, aua le tatou te so tautatala faapea. Aisea? E le o toe faamoemoe, e le o toe faalagolagoina oe e le atunuu. E le o toe faamoemoeina oe e le atunuu. Mai lau mea le fai nei. A fai atu lava lau tagata ua e matua, ua e tagata matua, ua e tagata le lauao sinasina o outou e sau ai le tofa ma le uta. A o a mea e tou te faia? Na o le mea tau faaleaga, tau faaleaga, o afea e nonofo ai Samoa i se leleiga? Na e nofo le mafai mai ua leaga le atunuu ua femisa'i aiga. E ala ona faapea mai le ke faia le mea o le faaoloatau. Leaga. E le iloa po o afea e tulai mai Samoa i se mea lea. Seiloga e ave le malo le falepuipui. Seiloga e ave, tusa pe ave i se wheelchair e loka i totonu falepuipui, ave. Ave ai ma tagata ia e mulimuli taia ai. Ioe. E leaga o lea lava tatou te taumate. Tagata nei e ala ona faapea le malolosi o mafaufau tagata nei, o le mea o drugs. Aisa. Leaga o symptoms na o le mea lea. Ioe. Lea foi la, ka i ai foi le mea lea taimi o le ka polokalame. Malie lau Afioga i le alii Palemia, o le isi fono a sau, faataunuu loa drug test ia. Aua na fola fola fola, faataunuu loa, fai loa. I koe fai ange ua kilia mea ma tino o tagata nei. E tele lava se galuega. Ma o le taua lea o le ka polokalame. Ia. O ka tiute ia ma ka faiva e kuikui. We knock, knock, keep on knocking. Oi. Leaga e le o tulaga lelei. O se lea ua le malie, le lautia tua le mea lea. Le lautia tua le ua koe se i koe faalogologo i ai le molemole. Le au o se taulaga a le Atua. Tatou faataua o tatou alii. O lagona. Ia, ia. Aemaise le isi aposetolo sa pito lalata i le Atua i le tatou Alii o Iuta le faalata. O le o lo o taulamua i nei faiga faa-tevolo. Ua avea nei ma taitai o le tatou Malo. O le sa tūtū i ou tafatafa mo le tausaga se tele. Ma faufau ai uiga faatiapolo. O le fesili, o ai e toe faasaosaoina nei mea? Nei uiga faatevolo. Ua sosolo faamai i totonu o Samoa. O le tali, tatou uma. O alii ma faipule o nuu. Tou te fia talia ea ni tupe palapala e faatau ai la outou tofa paia. Tatou ia na totofi e le Atua e auauna ma le. le amiotonu i o tatou tagata. Tatou te tuu ea o le sili lea. Tatou te gauai ea ma tuu i tonu e fai e taulelea. E faapea foi ona fai o le tupu o Rehoboamo, le atalii o le tupu o Solomona. Ua tuu i tonu o toeaiina, ua le tuu i tonu o toeaiina o le nuu. Ua mulimuli i tonu o tamaiti. Na afua ai ona malepelepe le nuu o le Atua o le mala, o le mala. Faatupu e le Atua e faafala i lona nuu. O lo o sisila le Atua i o tatou loto. O lo o afio foi le Atua i le mea nei. Ma silasila ia i tatou uma ma tatou faaiuga fai, aemaise le tatou amiotonu o i tatou o matai o taitai na ia tofia. Tapuai tasi i le Atua, ae le o le tapuai i tupe o i o lo o auala mai ai le malaia o Samoa. O polokalame uma lava o lo o ua faataatia mai nei e le FAST, tasi i le agaga o le sao ai o le lima tago ese i tupe a le atunuu. O tupe a tatou uma, a o le pau le mea e fai e le Malo, e faasoa tatau. O le ala foi lea o umia ai e latou le power i totonu o Komiti Faavae e faaauala atu ai tupe faatino ai mea piopio. E pei ona tatou molimauina i o i faamasinoga, o molimau na tuuina atu i luma o le faamasinoga, le tau faamaonia la ia mea. O le agaga atoa la o le tatou feiloaiga i le taeao lenei, ia maua so outou finagalo. Pe tatou te talia ea lea faiga, o le a pulea tatou uma e ni tamaiti lima tago ese. Ma faaauau pea le fefulituaai o aiga, ua leai se toe fealofani. E fia maua ai e matou uma outou sui i totonu o le Palemene, outou finagalo. Matou, matou te faaleoina o lo outou finagalo. Faaifo mai lagi manu mo Samoa i lenei aso. Soifua ma ia manuia. Ia, ou te Samoa, o lea ua outou faafofoga i le vaega o le. Ia, ou te le iloa po o manino mai lau faafofoga. Manaia, e maua lelei atu lava Tuilaepa. Ia. Naia le faamalo atu foi ona o lena ua ua agiga i luma ia le ta ia le video lena. Ia, e tele ni mea na ou pikia mai ngai i i le mea lena. Ia. I si tamai video lea a le toeaina. O le mea muamua, ua matua faasauea lava le alu o le toeaina i le mea na i ai. E le o mautinoa lelei po o le a le mea na ala ai ona fai le fono lea. Ia. O le aotelega lea e aumai e le toeaina i lana fono lea, o le aotelega e faapea, ia maua so outou finagalo, pe talia lea faiga, o le a pulea tatou e ni tamaiti lima tago ese ma fevaevaeaina o aiga. O le aotelega lava o le fono lea na fai ananei. O le a la le uiga e ala ai ona toe fai ni toe fai ni lagona Ia. o tagata ia e faalogologo i ai lea na fai ai ananei le fono, a lea ua uma le palota. O fea la le mea e ave i ai latou i le latou mau lea? Pe a faapea la ua malilie uma e sao, o lea ua la taitaiina e tamaiti ia le Malo. O fea o e ave i ai le latou mau lea? Afai o le ituaiga finauga lea lea la o e ave i o i le fale faamasino, ia, o se mea pito i sili la lea na faavalevalea i le olaga lenei. O le ave o se case faapea ua taitaiina le Malo e ni tamaiti laiti, toe gaoi, aua ta tuu le upu lea o le lima tago ese. Leaga o lea e nofo le toeaina ma pei e faaliliu mai faapena. A leaga e te olaga lelei lava le upu e tatau ona tago e tau mai i ina. O le toeaina foi e le manao e faaaloalo ana upu. A lea ua nofo ma faaalo faapea le mea. Ma le fevaevaeaiga o aiga. Le mea lea e sau nei i i. Malie. Ma le pau lava mea taua lea na fai ananei le fono Tuilaepa. O isi uma ana tala ia na fai mai le amataga, o le faaleagaina o le Laauli a le Malietoa ma le Malo. Malie. Leai se tala o tala ia na fai mai le amataga e maua ai se filemu, e maua ai se mea e mafai ai ona agaia le Malo ina ia faaleleia se vaega o le Malo o lo o le le lelei. E oo mai lava la i le conclusion o lana faamatalaga lenei, na o le pau ia o mea ia na aumai. A, so outou finagalo, pe talia lea faiga o le taitaiina o tatou e ni tamaiti ma ni tagata gaoi. O le matuai tele lava o nei mea e na fai mai ai le taufaaleaga. Sii mai ma upu o le Tusi Paia, tatou manatua lelei, le au faalogologo lea na faalogologo ai ma tatou nei lea faalogologo atu i ai. Fai mai le tala a Iesu, oi fai mai le tala a le Tusi Paia, e sili atu le malamalama o le tiapolo iā Iesu i lo tatou. E le faapea la e tago e kasii mai ia afioga a le Atua, ona faapea lea lea, ua e kerisiano ai ma o oe o le tagata, tagata o le Atua. Leai. E mafai foi le tiapolo ia ona nofo ma kasii mai ia mauga. E mafai foi le tagata ia tiga le loto ona nofo ma kasii mai mauga, e lafi mai ai i tua le tiga o lona loto. O le ala la lena o lau faamatalaga lea e fai atu, it all depends to the listeners. Tatou nei lea e faalogologo i ai ma le au supporters a le a le a le HRPP. Faigofie ia o le solution o le mea lena. Ae faafofoga atu la e sao le mea la e fai mai le toeaina, mulimuli ai. Ae faafofoga atu e matua leai se mea o mea la e ono atinae ai le itumalo lea e te sau ai, ia ona fai laia lea o lau filifiliga sao i le taimi lenei. Aua leaga e le fetaui i lau faalogo ia. Ia au ia o le tagata faalogologo la lea na faalogo i ai nei i le mea lea. Tele ia o mea matuai leai ma se aoga i totonu o le Malo. Leai se aoga i itumalo, leai se aoga. A tou finagalo nei la e tou te o ae taatia le 2 miliona lea. O le a la le aoga i le itumalo pe a faapea tou te finagalo nei tou te mulimuli i mea ia e fai mai le toeaina lea. A o le taimi na i ai i totonu o le Palemia i le Malo ma tumalo latou, na ia faia ia ituaiga mea? Leai. Na aumai le tupe lea palapala. O le a le uiga o le tupe palapala? Le fai mai o lea ua le ua run ai e le Malo i le taimi lenei. Le a le uiga o lea tupe palapala. Lo uiga e palapala le 2 miliona lea e avatu e le Malo. Ia. Ah. Malie. Lo uiga e palapala tupe ia e avatu e e atiae ai ia ia fono faavae ma mea na. Se o le mea lena e na aumai ai e le Atua le common sense ia tatou e faaaoga. E oo lava i le vale na ave ai e le Atua e tutusa lelei ai lava tatou i le mea lena. E le vaai atu lava le vale o la e sau le taavale a o la e tutu ai lava i ina. O le common sense lena na ave e le Atua i le vale e oso ai i tua ma le auala aua ne i tu ai i le mea lena e sau ai le taavale. Ah. O le common sense foi la lena na avatu e le Atua ia te oe. Pe te HRPP, pe te FAST, pe te a, pe o lou uncle ia Tuilaepa. Ae faalogo atu e sese ma le oo i se iuga lelei. Ah. Ua le fai ai le finagalo o le Atua. Afai la na te taua tamaititia ia, o ai le tupu o Isaraelu ua le na totofi o la e laitiiti o la e tamai mea. Tatou vaavaai la i ai le i tofiga a le Atua. Afai na tofi e le Atua ia le Laaulialemalietoa e Palemia i le taimi nei, ia, malie lou finagalo Tuilaepa. Alu e malolo lelei. E te fiu e toe fai nisi au faiga. E te fiu e te faaleagaga mea ia. E leai ia e le taitai, leaga e le o faatasi lou loto ma le finagalo o le Atua. E le finau tatou ma le finagalo o le Atua. Ua tofi e le Atua ia le Laaulialemalietoa. Pau le mea a oe o lou alu e sue mai nisi mea foi lele e te iloa o la e faaletonu ai le Malo, ona e sau laia le e te sau e aumai faatuualalo i le Malo ina ia toe faaleleia ai ia ni mea e tatau ona faalelei. A o lou sau lea e finau mai ia ituaiga mea o tupe palapala, ia o a ngā mea o tupe palapala, o fea mo i ai ni tupe palapala? A la le mea ua ala ai ona e tau tamaititia ia le afioga i le alii Palemia. O mea ngā personal issues ngā o lua ia i ngā vaitaimi. Ma le isi mea e ese lou faanoanoa ai o le fai mai, ua leva ona faalata na ia. Na e tu le 20 ma ona tupu tausaga, a faapea faalata oe e Laaulialemalietoa, ua leva ona e pau. Ia, ia. Ae leaga o lena na tautua ma le faamaoni ona o le a? E le o oe. Tautua i le itumalo, tautua i le atunuu o Samoa. E le o oe na tautua ai le tama lea. Leaga e faigofie lava ona tuu oe i totonu i ina, pe a faapea o le tai tutusa lelei lava ma le mea lea ou te fai soo ai i totonu o le Ekalesia. E fai mai lava e ese le fiafia foi lele i mea ia e fai ma le tautua. Ou fai atu, vaai, o lea ou te tautuaina le Atua. Under the leadership o le faifeau. A ou alu la e tautua le Atua, faigofie lava ona momoli mai ma le faifeau tonu o lea ou te tautuaina le Atua i lalo o le leadership a le faifeau lea. Faapena uma lava la le mea lea. A tatou o e tautua le atunuu, tautua le atunuu ona o le leadership lea tatou te o ai i lalo. A o le faatumutumuga o mea ia, tatou te faaaloalogia le tofiga a le Atua na aumai. Tofi e le Atua le taitai le la, tatou o lea e le tautua ia le Atua i lalo o le leadership a le taitai le la. Lea la e aafia uma atu ai ma le tatou atunuu ma itumalo ma mea uma e oo ai i tatou aiga. Faanoanoa tele au i le tala lea a le toeaina lea. Mea tonu lava lea e tau o le tagata ua matuai tiga le loto ae tiga a personal attack. Lea ua faailo mai ai i luma i tagata lona personal attack. Ia, te le iloa la po o fea le mea o aumai ai nei atamamai lea i ai tagata nei. Lea ua atamamai le isi toatolu lea. Lea ua vaavaai atu a oo i tulaga lea ua latou le taliaina foi ia ni tala a le toeaina e toe aumai i ai. Ia, o sau lena toe soso atu Tuilaepa. Le, faafetai, faafetai tele lava mo le faasoa foi. Se o nei foi mea. Ia, faafetai o lea ua maua foi sou finagalo i le ta mataupu. Ma mea sili lea ua ta faalogologo faatasi i lafoga a toeaina. O le mea fai si o taofo ai, o tagata ia e faalogologo i ai leaga o lea la e fai mai tagata leaga pei na o le kilipi lea na ta faalogologo ai, e le o maua mai le lautelega. E i ai tagata na faapea na tutū i luga ma fai mai a latou tala e le mananao i le 150 lea, e le mananao i tupe ia e tau faamoemoe le, e tau faamoemoe le Malo e tufa atu. A na o se taitai lelei o le Itu Agai, taoto nisi mea, ae fai ae i lana Vaega Faaupufai, o ae e tali le malolo ua avatu. Manuia. Ioe. Ae o le mea tonu lava lea tau o le faaoloataua e fai e toeaiina lea. Ioe, ma e le maua ai, o lea na te e pese fai mai ua le maua se nofo lelei o le atunuu. O le alaga mea lea e fai. O lana mea tonu lava lea o lea o lo o fai. O lona, o lona faatupuina o le vevesi i va o tagata o le atunuu. E le o maua se filemu o le atunuu i taimi nei, ona o le toeaina lea. O tagata foi la ia e mulimuli ai, o tagata ai o tagata ni e tau mo mea o tagata, ke le iloa faamatala le mea, o le mea tau o le loto tiga. Ke le iloa faamatala sole, a, tau uma tau e faamatala ai. A o le galuega lea o lo o faia e le toeaina lea, o lana fono lea ua valaau i le amataga o le tausaga. Tasi lea mea e ofo ai le loto. Leai lava mafaufau le toeaina ua uma le faiga palota. Ua uma. O le mea e moomia e Samoa ma ona tagata, tuu a outou faiga vaega faaupufai, ae omai fai se mea sili mo tagatanuu o Samoa. Tuu a outou faiga vaega faaupufai, se i tau lalata foi i le faaiuga o le a tau tapena le palota. Ae se vaai e le i taitai le tausaga a lea ua oso lava fai lana fono e taumafai e a. Se vaai la, faapea ka ita se fono e aumai e fai ai ni apoapoaiga lelei pe toe, ae vaai la i le galuega lea na fai nei. Lea ua toe nonofo lava ma toe faamatala mai ia Samoa, o latou o tagata ua matutua tele, ae silimusa ia latou le faatupu o le vevesi i le atunuu. Na o le mea tonu lava lea na fai nei i le lauga lenei. Ua ia faatupua le vevesi ia Samoa. Ia faatupua le vevesi. O le tatou faigamalo la, mo au lava ia, ua tatau ona faagaoioi ia pepa ma le Loia Sili ma loia e file loa le mea lea o le treason, o le a foi, o le foumalo. Leaga a tago e faataatia le fono lea na fai nei, o le fono e momoli ai lona finagalo i lana vaega ma tagata o le atunuu e foua ia, ia mai la lea ua laulauvale isi tagata fai mai e le manao i tupe. O le a le uiga o le mea lea? O lea ua avatu le taofi o le Malo, o lea ua uma ona i totonu o le budget, a o le taimi e faagaoioi ai le tupe, ia aua ne i oo atu ia Iuni e le i faa... Lea la e avatu ai, e aafia uma lava mea uma. O lo o lelei le... A o le a le mea lea e fai? Lea lava e taumafai ia tali ū mai le atunuu ma le latou vaega, ia faaleaga lava, faaleaga faiga a le Malo o lo o fai. O le a la le tau o le mea lea? Treason. Foumalo. Ae afai e nofonofo ai pea, nofonofo ai pea le Palemia ma lana Kapeneta e le faia se mea i le mea lea, e tele se aafiaga o le atunuu. Ina ne i te i la, ua le ua i ai se isi tagata e tulai mai ma tupu se le fiafia tele, na oo loa lea i tulaga e le fia vaaia ma e tatou te le fia vaai i ai. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai Tuilaepa i le mea lea ua oo i ai le ta, e i ai ia tinā lena na taufonou ifo i ina. Ae i lau tuualalo i le mamalu o le atunuu, aua ne i avea mea faapena e faavaivai ai o tatou mafaufau faapea. A tatou saili, o le a tonu le mea lea ona le mananao i ai ma laulauvale faapea? O le a le mea lea ona le mananao ai? What's the reason? Aua so se mea lava e te faia, e i ai lona uiga. Afai o le reason because e latou te iloa e le fesoasoani i o latou aiga, oh, fair enough. Le la se mea la le fua na tatou le fiafia fua la i fafine ia. Ae afai o le reason ona o lea ua e o e support ia le mea lea e fai mai le latou toeaiina, pe sese pe sao, e o e support. Ia ona ou fai atu lea lea ua vaivai tele lea reason. O le mea lena sa tau tuli atu ai i le lauga lea a le toeaina, po o le a se mea taua e faaiu i ai. Le a tonu le mea lea e manao i ai tagata nei ua ala ai ona call ai. Ia sauga, vaivai tele le mea lea e manao ai. O le faaleagaina o le afioga i le alii Palemia, o le tamaitiiti e taitaiina le Malo. E na te le faia le filifiliga a tagata lautele. Pe tamaitiiti pe matua pe a, o le tagata lautele e faia le filifiliga. A o ai na tofia le tagata lea ua i ai i le taimi lenei le afioga i le alii Palemia? O le Atua. Ia tatou alu ai loa i lena. A o nei mea uma lea e aumai, ia ona ta faapea ai se fono matua matautia o le a sui le Malo. A o le, o le fono ia avatu ni latou manatu. Ia toe ave la i fea manatu o tagata matutua ma tagata o itumalo? O fea la toe ave i ai? O lona uiga o le faamasinoga e ave i ai. Ai i ai ni case faapea ua tutupu i ni mea faapea? Ua fai ni case ona o le taitai e tamaiti laiti o le Malo? Ai, sili. Mane, ka agai mai le development, ka agai mai i le atinae o Samoa. Leaga e kasi lea mea o lea pei e iga'iga ai toeaiina. O le tele o aikia ma metotia a le Malo fou lea, na te le i, e le i pa'i ai lona iloa, na te le i, e le i pa'i ai lona malamalama. Ka toe pa'i mai i le eseesega o le mea lea o le economic development ma le social development. Pei o le taimi o le 40 tausaga lea na saofai ai le toeaina lea i i. 30, 20 tausaga o fai ma Palemia. Pei o lana focus lava o le economic development. O mea feilafi, o le atinaeina o mea ia e manatu aisea, e manatu e kosiga i ai loko o tagata foi lele faapea a mea o le o fale ia na fai ai. Fale. A ua papa'i mai loa le pei o i lea e le mafai e Tuilaepa ma le a foi, ma le HRPP na toe faia se mea e counter ai le mea lea, o lea, a apasa'o lava le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le atinaeina o aiga, o tagata taitoatasi, ma itumalo taitoatasi. At the same time, ona faatoa sa'o ai loa lea o le mea lea e aumai e le Malo vaega ia, na o le gagana, o le mea lelei i Apia, e lelei Savaii. O le mea lelei i Apia, tatau ona lelei Savaii. A o le mea na i ai, e pei lava le tatou mea foi le pei se seesaw. A fai e atinae Falealili, e oo atu i Falealupo ua uma le nofoaiga lea nofoaiga. A o le mea lea ua avatu i le taimi nei, e alu lava sao lava i le taimi e tasi. E atinae uma lava Samoa i le taimi. O i la lea ou te fai atu ai, e fiu la ia le HRPP ma Tuilaepa, o i lea alai na feika. O i tonu lava lea alai na, aisea, ua leai lava se isi mea latou te toe counter ina ai le mea lea. Leaga sa tatau ona agai muamua i le social development, ae le i atinaea ia fale tetele ma malae vaalele ma mea uma faapena. Lea la ua papai ai ia le FAST i le mea lea. E fiu Tuilaepa e toe, e fiu Tuilaepa e toe a foi, e toe sa'i solo i le mea lea. Ua iloa e Samoa le taua o le mea o le siitia o aiga ma nuu ma tagata taitoatasi o le atunuu. Ua faigofie foi, aua e leai se aoga e feilafi ai fale tetele, e leai se aoga e feilafi ai malae vaalele, ae matitiva tagata. Leaga nuu, leaga itumalo, e leai se mea e tagolima i ai. O i tonu lava, e fiu, mea lea le igaigaiga Malo lea i le Palemia o lo o tulai mai i le taimi lenei. Lea la ua oso talanoa i le mea tau conspiracy. E le o le conspiracy, e le o fafaua e le Laauli se mea. Pau lava o le faamanuiaga ua ave i le Atua i le mafaufau, e manatua ai mea sili mo le atinaega. It's all about development. Ia ma le faaaloalo. Tuilaepa, o le eseesega lea mo le mea o le tagata galue ma le tagata fai faatonuga. Ia, manaia. Afai lava na e uma mai au aoga ma na e ola i fao ia na o le fai lava o faatonuga. E le oo la i ai la lou malosi ma lou malamalama i le mea lea o le fai faatoaga. Ma le developing o aiga. Leaga na e sau lava oe ia o e fai faatonuga, e te le i alu lava e alu e alu e fai ni mea tetele foi e ono atiae ai ia ni nuu ma ni aiga. O le lave la lena i lau vaai ai. E mafai ona e sau mai o le faleaoga, e sau e galue foi lele ma e iloa ai le lautele o le faifaatoaga ma le atiaenaeina o nuu ma ekalesia ma aiga. Ae mafai foi ona e sau lava mai o i le aoga, e sau loa e nofo loa i luga o le ofisa fai lona faatonuga i tagata. O le tiga la o le loto o le toeaina, leaga e le i oo lava i ai lona malamalama i le developing lea ua develop ai. Alu atu lava le tagata ia ua masani i le galue, masani i le faifaatoaga, masani i mea uma lava e tatau ona atiae ai ia nuu ma forget about the i mo mea o fundings ma mea ia e avatu i fafo. Yeah. Aua o le mea tele lena na faamoemoe i ai le toeaina lea. Aua e i ai lana tala lea na fai i luga o le interview a le po o le BBC ea mai o i Peretania. Lea na fai ai, ae maua lelei lava i luga o le camera mai, ia se i kope atu le aualii ia e aumai ai foi nisi mea mai o. O le tagata e faamoemoe i fafo, faamoemoe i le seleni e sau fafo. O le mea foi lena na ia matuai ona fauina ai le mea lea, o le o le a foi, o le tourist, tourism. Ua vaai la i ai i ona, i ana faufauga lea na fai ai i le tourism faapea o le a matuai aveese uma lava mea a Samoa e oo i atinae, tuu i lalo niu, aveese uma niu na fai e le afioga ia Laaulialemalietoa i le taimi na i ai i le Ofisa Faatoaga. Aveese uma mea uma na, ae sau le matuai atiae le mea lea. Le a la le mea na i ai? Oso lava le Koviti ia, leai atoa lava se aoga o na mea. O le tali la lena a le Atua i ai. Alu e alu e alu e fau mai ia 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 o i le i le i le eleele ma le ma le sami. Lea la ua i ai tonu lava Samoa i le taimi lenei. O tatou silasila i ai i le tupe le le ua le ua faasafua atu i tua i le taimi lenei. O fea na i ai na tupe i lava i taimi? O le tiga lena o le loto o le toeaina lea e i ai nei. Ioe. Ae ke manatua foi Leota. Te manatua foi le $50 ma le national ID lea na fai. Pe tau faapena le, manatua le $50 lea na tufa, tufa faaso le, le, a la e ma tagata ua leva ona feoti. Fai mai leva ona feoti, e oo mai le taimi nei le toatele tagata fai mai e le i pai atu se $50 i latou aiga. Ae te i au faamolaua, te i au faamolaua, e le i taitai tofu le atunuu ae sau le lipoti, e alu, a faapea la o alu atu le tagata ua oti, o le taga la ai le alu i ai. But that lousy $50. So sa na fai mea lea o le kufa, ae fai ma le national ID. A lea sau le lipoti, kufa atu ai ma tagata ua feoti. A latou la le mea o le tagata ua oti, tuu i le taga ai. Ua foi la iloa e le auvaega ni kufa le mea. Vai la outou i le, i le, a o faleaoga uma ia e tilotilo i ai ia, ia, ia le Malo i le taimi nei. A o taumafai e faasoa ia ma tufa atu le $150 lea. Aua le toe popole foi i ni tala faapea, faapea e le o le budget o le a. Leaga e tatou te fiu e faamalamalama mai o le budget. E fiu le afioga i le alii, pau lava le mea o le plan ua tu, alu. Ia aua ne i toe tupu le mea lea o le tufa atu ma le tagata alu atu sau le tagata ua oti, iloa ua oti na tupu le taga a le isi. Leaga o le mea lena lea na tupu i le 50, ae na o le $50. E complain le toatele o tagata e oo mai i le taimi nei e le i taitai soo, e le i taitai soo le atunuu i na $50. Ia, ua silasila i ai le mamalu o le atunuu i le alu i luga o le tupe lea, le GDP ma le, le alu i luga o le tupe lena. A lea ua alu i lalo le aitalafu. A lea e tufa lava le tai 2 miliona. Fai e tatou le faatatau i le ituaiga mea lena. A o le a le uiga o le upu lea e fai mai e le, o fea aumai ai tupe, fea aumai ai tupe. A la lea tatou te vaavaai atu i ai. Le gata le miliona, a lea ua alu i luga i le 2 miliona. O le a la se isi fuafuaga a tagata lautele? A faapea o au o se tagata e lelei lou mafaufau, ai, tatou alu loa i le mea lea. O lea tatou te vaai atu e le o le gata o lea ua toe faaopoopo le isi miliona i luga o le miliona lea na aumai muamua, a o lea foi ua toe tufa mai le tai 150. Se ua toe tetee ona o le tagata. Ae o e fai le manuia na aumai e le Atua mea na tatou te faaaogaina. Those are the things that God has given to us. O mea na na aumai e le Atua i le Malo lea i ai nei, ia tatou tofutofu uma ai ia le Malo o Samoa. Amuia outou. O lena ua tufa na tou tai 150. O le isi foi mea taua ta te tilotilo i ai, o le tupe faasoa. Mataulia sa i ai latou i le fia tausaga, tele o tausaga, 40, 30, 20. O le ala tupe lava lea na fai e latou le Malo, the same ala tupe lea na fai, aumai nei le FAST, remittance o le o tiute. O laga tupe uma ia, Na faatino e latou le a lea tele mea na fai faatino ai e le FAST. Aumai ai i lalo aitalafu, ae alu i luga le GDP, lea ua fai mai le isi alii le le isi alii ulupoona le fai mai na o Samoa le atunuu ua maualuga le GDP ona o le maualuga o le tau o le soifuaga. E tasi lea faiga taua lea o tau tilotilo uma i ai, o alagatupe a Samoa. Ia, fai mai la oe, o le a, remittance, o ai sina alagatupe, o le SIFA, o le a foi, o ai sina grants ia avatu i fafo, grants ia avatu i fafo. Ioe. AIDS. Mea uma ia, na faatino ai e le, o mea foi, the same amount of money, the same amount o mea ia, faatino ai foi le FAST. A lea na fai e le FAST le aitalafu na alu i lalo, alu i luga isi mea, totogi le tele o mea. I le, e le faapea na i ai se extra money na mai le FAST, leai o alaga, o auala ia na faaaoga e le vaega ia. O ai la lea na te faaaogaina tatau mea ia? E fiu e tau faamatalatala faapea o le faiga o le aitalafu e tasi le sene i le a ma le a ma latou tuaiga a. UTOS, le isi, tasi lea mea na aumai e le alii o Limogi. Fai mai e Limogi, e le tatau ona faaaogaina e le Malo le UTOS e fai atu i ai ia mo mea o share ia o le vaalele. A outou fia fai share, ona outou o lea outou o outou e fai se fau ka outou i mafaufauga faavalevalea. Manatu o latou o le HRPP na fai, leai. Sa i ai foi Laauli, sa i ai foi Fiame, sa i ai foi la totonu uma i le faiga o le SIFA, sa i ai totonu i le faiga o le UTOS. Ka latou nei, ka ai paupau nei ia koe i totonu o le HRPP. Ae tasi lea tagata o lea e leoleo tele i mea ia. Ioe. A o le uiga lena o le tala, o i tatou te vaai i ai i le atinae o le atunuu. O alagatupe lava na fai ai e le faatatau a Tuilaepa ma latou, o le alaga, o alagatupe foi ia lea na faatino ai e le FAST. Ae tele la mea na faatino, e fai o le laitiiti o le taimi na faatino ai. Tutusa alagatupe na faatino ai. Ae na o le lua fia, lea faatoa savali le lua nofoaiga. O ai la e talitonuina e Samoa? O fea la, o ai, o ai o tatou, o a poto ia e taumafai e faamatalatala? Ae a talanoa nei la i le operation ma mea na tutupu i lea tamai tausaga ma alagatupe tutusa. E le i faapea na aumai le FAST ua i ai se isi alagatupe ese mai. Ae pau la le mea lea e alaga i ai le afioga i le Taitai o tupe fou, e pei la o le faaaogaina o le mea lea o le shareholders ia o le vaalele. Tele ai foi lava le mau tala. It's a part of development. E pei o lena le toe tilotilo i ai i le vaega lea. Tuilaepa, o le faanoanoa ia i mea ia na fai e Malo lea HRPP a o HRPP. O lea ua aliali mai i le taimi lenei, o mea uma na fai lava mo latou. So se mea, o mea la i o i Samoa e fai mai lava na fai e le HRPP, ia, na fai i le taimi o le HRPP. A o tupe ai? Remittance ai? O aids ma grants mai fea? A alu atu i Niu Sila, a sau i Amerika, a sau mai o i o i Australia. O lea foi e tipi ai tatou tax i mea na. I grants ma mea ia e avatu i o i Samoa. O tatou foi lea e faatupea mea na. Aua e leai ni tupe a le Malo o Niu Sila e pau mai i luga o le lagi e fai atu ai ia grants ma mea na. Leai. O tax a tagata Samoa ia i Niu Sila. Lea e vaavaai atu le Malo o Niu Sila, oi, se leai e toatele le aufaigaluega Samoa lea i inei. O lea foi e tipi latou tax. Ona fuafua lea o grants e avatu i o i Samoa. O le mea lena e tatau ona malamalama i ai le toeaina lea. E le faapea o latou na apalaia mai. Ia ona faapea la lea o latou e ona mea na. Leai, o lea foi e i ai tatou foi share i ina. O outou i ina i Amerika, e tou tax na e tipi i totonu o le Malo, o oe i Ausetalia, o Peretania, o so o se mea o le atunuu o le lalolagi o lea e aumai ai grants ma mea na. O lena e tipi uma ai ia tax a tagata Samoa i ina. Mea lena e fai atu ai i le toeaina, se aua le, aua le faavalea le atunuu. Le isi mea i le aualii lea le pisa mai nei i le UTOS lea. A. E ala ona fai tala na, ona o le latou mafaufau, E vaivai uma tagata o le atunuu. O le mea e fai mai ai latou o le mea lena la e sao. Lea ua atu le Malo lea, take over le UTOS. Mea na e iloa ai, o le UTOS a le Malo, a le Malo o Samoa. E le se UTOS a se HRP. A se HRPP po o se UTOS a se FAST. Aua la ne i faavalea tatou i ituaiga tala na. Le mamalu o Samoa o lo o faapea ona faafofoga i le tatou, fai lava le mea ia e te iloa e oe ia, o mea a le Malo. So o se fale la e tu i o i Samoa, o mea a le Malo. E le ni latou tupe na o atu le aualii ia o atu saosao tupe, fau ai fale la ma mea la. Ae a tuu i se isi itu, tatou tagata pito i sili ona tiga ai ni tagata ia i fafo. Ma o le mea foi lena na aumai e le Atua tatou i fafo, ina ia tatou fesoasoani atu i le atunuu o Samoa. Lea la ua taumafai la Laauli, Laauli o le Malietoa ma le FAST, ina ia toe tagi lava i lima ma aao o le atunuu, ona ua latou iloa, ua lava ma totoe le tatou fesoasoani lea e avatu. Ua tatau foi ona fesoasoani foi latou ia iā tatou ia e nonofo i nuu i fafo, ina ia faamama ai le mea lea o le lafo atu, lafo atu. A tatou atu i o, shout tatou. A omai foi le vaega la, toe shout tatou. Ua le iloa po o le a le taimi e shout ai. O le tulaga lena lea e i ai tatou. Ma le isi mea foi lele i tilotilo ai, ia, ia aua ne i, a, na pei lava le fai lava ma tilotilo mai a tatou le diaspora. Ia. A ia iloa lelei e le toeaina ma le toatele o latou la i luga i taitai o le Malo. O latou pau lava le mea la e alu ai le latou tax na o Samoa. Na o le tatou atunuu. Ia. Before we left Samoa, we paid tax. Ia Yes. tatou. Lea foi la ua tatou omai nei, tatou toe pay tax foi nei atunuu. So se taimi lava la e mafai ona tatou kilo i ai o donors atunuu tetele nei. Faigofie ona fai donor, leaga aisea, lea ua recognize e atunuu tetele nei, e i ai citizenship o le Malo o Samoa, lea ua galulue pay tax i atunuu nei. A fai ane se donate ae ia Australia, it's a lot of people, Samoan people in Australia. Pay tax. O le aualii la e muga mai Samoa. Na o Samoa la e pay tax ai. Ia. Ia. Ko pay tax i Samoa, o mai nei, koe pay tax i fafo nei, koe lafo atu tupe i Samoa, o ai fai faatau, pay ai le GVST po o le a le igoa tax. Mea ia e tatau ona tilotilo i ai le aualii ia e muga mai Samoa. Ioe. Pe ke faipule, pe ke minisita, po o le a lava le mea e ke i ai. Na o Samoa lava e alu i ai lau tax. Ioe. E tatau ona felefele faapena fai ai ma mafaufau. Ina ia aua leaga pei o lea e kavelo mai e na gaui lava ma feako mai i le diaspora, le diaspora. A o le toatele o isi au laufa la i Samoa, e le o faigaluega. Na o le pau lava lea o le mea o le fuga mai ma kalafo mai kala le mafaufau. Ae o tatou, lea ou te fai atu. Ioe, tatou uma ai ia lea na tatou mai tauasa, pioneer, avanoa mo tatou fanau i fafo nei. Tatou galulue uma i Samoa. We pay tax to our government of Samoa before we left le atunuu. E foi la ua tatou omai nei toe faaalu le tatou taimi. Lea ua tatou fai le retirement i atunuu i fafo. Ioe, Tuilaepa. Gata ai Samoa. Aualii uma la i luga femataitai o Samoa, la e pay tax lava latou ma alu, alu tonu latou i Samoa. Tatou e leai. Ae a tilotilo la, o le tele o atunuu tetele nei, o donors, consider o donors ia lea Samoa. A o faiga ia fai Samoa, mea la e fai ma feganui mai Samoa. Se i taumafai e faaleaga donors. Taumafai e aumai le lipoti faalogologo atu atunuu tetele nei, faapea, a avatu alii tupe ae faaaogasese e le atunuu o Samoa. Mea na e fai ma feganui mai, aisea? Se i tau, o le mea lava o lea e taumafai e faaleaga le va o Samoa ma le taitaiga a le Malo i le taimi nei. So, afai o lea ou te iloa le, leaga o lea ua aumai le gagana a le alii Palemia, e le toe ano i mea ia, so, which is very good. E le toe ano i mea i gasu ia Tuilaepa ma latou. A o le uiga la ia o tatou, taoto mai ia tatou e feagai ma mea ia. Ae concentrate le alii Palemia ma lana Kapeneta, ua le toe ano mai foi i ai. Taatia mai ia tatou le aualii ia. Ioe. Ae concentrate le Malo i le mo le mea o le development ma faatuputele ma faatuputele nisi mafaufauga lelei e le i oo i ai mafaufauga o le aualii e taulagi lo latou lauia ma latou i lo latou atamai. O le mea, o le tala moni. Sao lelei Tuilaepa. Faafetai tele lava i le mea lea ua oo i ai le ta talanoaga. Ona o le tele o nei mea e fai mai e le aualii ia i isi ualesi faasalalau ia lea e faaleaga mai ai le Malo ma faaleaga ai ia le e le mafai ona tali taitasi mai i ai ia le Palemia ma le Kapeneta. A ua avea tatou nei, ia aemaise foi le polokalame lenei a taua, o lea ua ta faaleo atu ai ia mea uma nei. O lea foi la ua mafai ai ona logo puialii ai foi le mamalu o le tatou atunuu. Aua o le tele o isi mea, ia na ona faalogo lava i o i le vaega le la, ia ae le maua uma leaga e le o tali mai ia le Malo, e le o tali mai le afioga i le alii Palemia, ia ma le Kapeneta. A lea la ua tau maua atu ai sina faamalamalamaga i nei i mea nei e ta te talanoa atu ai. O lou na agaga, e ta te le o fai atu e faaleaga foi le la vaega, ia leai. O le tau faamalamalamaga leaga e le o mea uma la e fai mai ai, o lea e mafai ona tali mai ai le Malo. Yeah. Moni, moni lelei le saunoaga Leota. Ae e le o toe masalo pe toe 2 ni ka minute i le pau lava lou faanoanoaga i le mea lea na fai ananei. O le leai o se mafaufau fetalai o tagata matutua. Ta talanoa ia i mea o lau aosinsina, o le leai o se fetalai. Po o maua ai se mea aoga, po o a ni benefits e maua ai e le Malo i le latou fetotoai. Po o benefit ai le atunuu le nofo lelei i latou fono ia e tatalo nei ma aumai luga ma manatua. Leai se mea o toe lilo i luga o upega tafailagi i le taimi lenei. E oo atu toeaiina ma le loomatua, te iloa le TV nei, ua seasea toe matamata ni tagata i TV channels. Pei o lea e tupea nei le mea lea o le YouTube. Aisea? Leaga o i lea ua tele ina agai ai le lalolagi e vaai i mea. A faapea o Toga, e tumu lava Toga ia i le YouTube e matamata i le latou atunuu. A faapea o Fiti, faapena foi, faapena foi la ia tatou Samoa. E leai se mea o le a matamata ai fua i le Channel 4, Channel 5, Channel 7, seivagana ni ai. Ae o le taua lena, e tatau ona mafaufau i ai le tatou atunuu nei, taitai o le Malo lenei. So o se mea e talanoa mai luga, ua i luga, e le i iloa. Ia vaai la i le tele o mea, o mea ia e maua, la e tautala ma le manatu e le o luga o le ea, la e puegagā e le tagata. Ia, o mea e sa tatau ona ailoa lelei e tagata nei taitai o le Malo, tapena lelei se mataupu e fia faalogo i ai tagata. Tapena lelei ni mataupu e iloa ai e Samoa, o se taitai e taumafai ina ia manuia Samoa. Tapena lelei. Ae le o, o i la ou te faitau ai au ia. Ua alu solomuli lava le tofa. Ua alu solomuli lava le tofa. Ioe. Aisea, a faapea o le tagata atamai, lea la ou te vaai atu, o lea faitau, faitau. E le o sau sao i le mafaufau. Afai la o lea tapena faitau, e tele le taimi e faapea ai, ai, e tatau ona tuu i ai le vaega lea. E tatau ona tuu i ai le se leai e alofia ai e tagata au i le mea. E tuunai faapena. Ae o le faalogo atu lava o le a mamulu atu mamulu, ia na o le inosia atu. A o ai la itumalo na ua faalogologo atu lea pei ua falala agai i le faatuatua i le Atua Samoa tasi, i le Malo. O le o i Vaimauga 4, ia 5, ia o Namulauulu, Namulauulu na ua faalogologo atu o lena pei a ua fautuaina e le itumalo e kauga. Ia. O kauga. O e lagolago le Malo, a faapea e i ai le faigata, toe o loa toe fai faiga palota, ia ma se tama foi lea o Tuia, Tuia. Tuia, Tuia. Tuia. Tuia, oh. Ia, pei o le toatolu lena o lea ua fai i ai le itumalo e fai le latou fuafuaga. Lagolago le Malo, a le o lena, ia, a le fiafia i ai le HRPP, tatou o loa e fai le faiga palota. O lona uiga e momoli sao lava la tama na aua o lea ua fai i ai le itumalo. Pei o le tulaga lena Tuilaepa o lea ua vaavaai atu i ai. The more e, o le tele o le taimi o le toeaina lea e faaleaga ai le Malo, o le tele foi lena o le alu ese o tagata mai i le pati lea. E pau la le mea lea e leotele mai ai ia tagata nei e laulauvavale ma tagata nei e fai mai latou uiga le tatau i luga o le tatou o mea nei o na le pau lava o tagata o la e o i ai. Ae ala foi la ona pei e leotele le latou mau la e aumai, leaga o luga o mea nei o upega tafailagi. Ae ana faapea e leai ni mea faapea, e le o i ai ni mea faapea na o le leitioa 2AP, a e leai ma se isi o latou o toe mulimuli ai i toeaiina lea. O ia. Aua e vaai atu, e leai ma se latou tupe e maua ai. Ia, ka me'i mai i le mea o le le foi ua osooso mai le tulaga o le pe ua aumai le faasea nisi o matai o Falealili. Tuusao agai i le afioga i le alii Faamasino Sili ia ia Satiu Simativa Perese, ia ma le iataua le Sa Daryl Clark. Ia, e le o toe maoti mai po o le a tonu lava le le a sau silasila i ai i lea foi, leaga o lea na faalagolago uma faamoemoe le atunuu e maua le faaiuga o le faamasinoga lea. A o le i ae galuega a le Malo i le aso 12 o le masina lea na tea nei. A o lea ua uma le masina, lea o le a alu le masina lona lua, o lea e toso lava le faamasinoga. O le a sou finagalo? O le mea atoa ai Tuilaepa sa le tatau lava ona faia se faamasinoga o lea mea. Leaga e le i ai ia ma se case muamua ua faapea. Ua kulikuli ia le au molimau. A e le fia molimau lava ia ua uma. O le a la le case o le a faia ua le fia molimau tagata? Ua le fia omai tagata e molimau. Ae pau lea o le case o lea ua summon ia le au molimau e omai. Ae omai foi na le toalua la e kulikuli e omai. A fea ia le 70 lea na omai? A foi lea. Ou te ofo i le tama lea o Simativa. Ia, e tau foi i ai ia nisi o tau aiga. Ae e matuai ou ofo i ai, o le a aumai ai lava lona tagata maualuga e faamaualaloina i le mea lea. Ona la, e tau i ai na ia i tagata uma ia e involve. E pei o le tasi lena mea lea ua ou vaai atu i ai, ua matuai le tele ai le faaletonu. Lea la la o i luga o latou involvement i mea tau sootaga, ae taatia ai le mea moni. Pei lava o le mea lea na ta talanoa ai Tuilaepa. E ala ona e alu e ave lou atalii i o pe a amio valea i o i le fale leoleo, ona e te alofa i lou atalii. Ia aua ne i fall atu ai i le mea lena ma leaga atu ai lava. Le a le mea lea ua oo i ai Samoa i le taimi lenei? E o faalafi le atalii ae ala ona amio valea le atalii. Ua alu ese la ma le faavae o le faakerisiano, toe alu ese ma le faavae o Samoa. O le faavae o Samoa, o le fai o le mea sao. Mea foi na a tu ai le toeaina i le tootoo, e matuai tu lava i luga o lona passion, o le matua, e alu le vaiaso o mafaufau le toeaina i le lauga lea o le a fai. O le tulaga lena e tatau ona toe faasavali i ai Samoa. E oo foi la i mea nei o, i mea nei, o lau lava lea fautuaga i le matou faifeau, concentrate lava oe i le upu a le Atua. Te vaai ai e lauga le Aso Sa, ae study mai lava le lauga a le faifeau mai le, e le, a o isi matou tama ia lea na tala atu nei, o ka faalogologo ia e talanoa foi e, a tama na le e lauga nei i ituaiga lotu foi ia, o le alu alu lava ua ita i lea faifeau te i ua alu faatu lana lotu. Tama la na e te alu atu a la e fai mai, oi, ia o taeao foi lava e maua lava le upu mai le alii taeao. E le mai le faalagolago i le agaga o le Alii. Ia, o ituaiga mea la na lea e tupu ai i tama ia. Leai se mea aoga o mafaufau i ai, e le ola sauniuni. Lea la e maua ai la ia le tatou tama lea. Sa tatau ai ana ia, na fai atu i ai i le auvaega lea, aua, e le fetaui le mea lea o le a fai. Ua tatau ona tuu le tatou case lea. Ae ona o lea la ua vaai i itu ia o le o faaleaiga, Ia lea la ua tupu ai loa ma le faalavelave i ituaiga mea nei. Ia, talosia ia ia fai se faiga a le Malo. Ia au a ia, faamalolo. Ua malolo ngai ia taimi ia, malolo. Ua vaai faiga a le toeaina o Setui lea na pini ai nei ia ia ngai ngai loia ia na uma atu nei. Na le faia lava o le mea manao ai Setui, ia faamalo, fono le Kapeneta, malolo. Ngai, ia, o le taua o le mea lea ua aumai e Falealili, lea la ua leai, ua leai, ua leai, lea saili lava le mea. A uma la tausaga nei o tau saili lava molimau ia, e toso ai lava faapea le case lea. A o lea e faalogologo mai, o lea ua remind atu e Samoa, molimau o Fonotoe ma Toomata. Ia. Tutusa lelei, la la le mea lea toe reopen ai le case lea. Ae toe saili la molimau ia na alu atu Fonotoe aumai ua i totonu o le fale faamasino. Ia. O le ogaoga ia o nei mea. A o le faamasinoga a Samoa, e le pei o Amerika ma Niu Sila, o ka se felefele o tagata. Ese le tele o mea. O Samoa se mai mea. A la fiu e sue ia i molimau. A la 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 mea ua le fai ai loa ia se mea o se faaiuga. Dismiss loa le case. A fai loa ua le mafai ona dismiss le case, leaga lea la ua ou te le iloa pe o fea na fai i ai Fonotoe ma Toomata. Pe na dismiss, pe ke i a ua la nga ka faalogo i le case na. Na dismiss a. Na dismiss. A foi leaga le na toe aveese mai a ia ia Toomata mai o i le a. Ia, ko ngā case la ngā ua e faapea me faamasinoga pei e fua le isi faamasinoga i le faaiuga o le isi faamasinoga. Na uma foi la ia lea, lea ua au atu ia si faletua ia Toomata i totonu o le 10%. Ae o atu foi ae toe o lava isi loomatua la i o toe o foi toe ave lava i le faamasinoga lea foi toe pau mai ai i ina Toomata. O le mea lea e tupu nei Tuilaepa e ese le faanoanoa foi lele i le le faia o le mea e tonu ma le mea e agai ai i luma le ia le Malo o Samoa. O le mea atoa lava e tatau ona autilo i se mea aoga Samoa e maua mai i le mea lea. O le a le mea aoga Samoa e maua mai i le mea lea? Afai o lea e fai mai le tala e aua le aia le Malo i o i le itumalo, afai la o le tala lena, a na o au loa la o Falealili, faapea atu loa i ai le faamasinoga, o la e fai faamasinoga a au tama ia. O la e fai faamasinoga a au tama ia. A o matou, e uma mai le tou faamasinoga pe pau pe a le matou tama lea, e matou te o lava la e ave le matou tama lea i o. E le pule la outou i le matou sui e ave i o, e pule la matou. Lea la o le a fai loa la le pule a alii ma faipule o Falealili, la matou o loa la e ave le matou tama lea i o. Pe pau mai la i ina ia outou, we overruled ia le mea lena ia outou. Leaga lea ua le fetaui le tou mea lea ua fai. Afai la e i ai se isi faamasinoga i luga atu, ia tatou toe pigi foi la ia lea. E manaia le tala lea e aumai e le isi paaga lea foi o Juliet, e faapea, it's a spiritual war le mea lea e i ai nei. Ona pei ua oo i le ituaiga mea foi lele, ua uma le mafaufau faaletagata, a ua tatou oo i le ituaiga mea foi lele, ioe, o le sipili a le tagata foi lele e faaonoono i le Malo, ia ma le sipili a le tagata lea i le Malo o lea e taumafai ia atiae le Malo. O ituaiga sipili na e lua o lea ua oo i i. E le kapa'i mai ai i le no, pei se vaega e ka'i e relate lava agai i mea tau faamasino mea tau loia. Lea na complain ia le HRPP foi e tauala mai i le latou failautusi, Limon. E le i apply ia le Faamasino Sili. E le i apply le Faamasino Sili i le tamaitai o Sala Mauga versus China. A lea tau faamanino atu i ai i le vaivai tele o lea failautusi, lea ulupo lea, lea tau faamanino atu i ai. Mafaufau pe na faapei mai le taimi o Tofilau, pa'i mai i le taimi o Tuilaepa, pa'i mai i le taimi o ai foi, o Fiame talu ai. Ia, o le a le faiga na fai ai Loia Sili na? Le a le faiga na fai e Tuilaepa ia Savalenoa, o ai le igoa o le tamaitai. Le a le faiga na fai ai? Ioe. Na tofi. Tofi sao, appoint sao mai ia. A la iloa lelei e Tuilaepa e i ai le la sootaga. E i ai le sootaga o lona daughter-in-law. Ioe, pei uma se toalua ea o le se uso o le toalua o lona atalii. Manino lelei ia, malamalama lelei. Appoint sao mai ia, o fea mea o i ai? E la na tatou vaai molimauina uma e Samoa. Le taumafai foi o lea Loia Sili e fai le mea e manatu i ai Tuilaepa. Lea na vevesi foi i le taimi se i oo lava i le faatea. A le oso mai le le mafaufau le gutu o le alii lea. E le iloa e le tagata sole pe faataga faavalevalea pe faavalevalea moi lava. E pe koe foi. Leaga e leai lava mafaufau sa foi lau fia mea ia appoint ia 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 foi le igoa ia Sua. Ia. Toa ma peitai ia i le taimi no sa appoint ae na toe back i le filifiliga a le Kapeneta. Talanoaina e le Kapeneta approve within 1 or 2 weeks. Talu na filifilina. So lea, it's fair enough. Mo le faafofoga a Samoa, aua ne i faaseseina la outou faalogo i le omai e le au tailo sole tailo ia oe po o le a sau tau i ai. A o le a i le appointment lea? Tuilaepa o le e le mafai ona suia e se tagata toatasi le mea na sau ai le Malo. E appoint lava i le Kapeneta ma le Palemia le tagata e mananao i ai. E le faia e se filifiliga a Samoa atoa po o ai e aumai i ai i. O le mea foi lea e tau agiagi mai ai le aualii ia faapea ona sa i i le FAST, o ia o se tasi o loia le FAST. Ia, e le taugatia lena mea. O lea foi la e malamalama ia le loia lea ua i ai nei i mea i le faagasologa o mea ia e mananao i ai le FAST, le Malo lea ua tulai mai nei. Le la se mea la le fua ona tele ai fua faamatalaga ia lena mea. E ala ona aumai i luma mea nei, ona o le taumafai e tau faaleaga le Malo. Sao lelei. O le mea atoa ana, ana maua ai se mea lelei foi lea faapea e sao le finauga. E sese le appointinga ona e le au i ai le malamalama o le loia lea i le position lea. Ia ona fai laia lea o se conversation i le mea lena. E le mafai ona fai ni conversation. Se o, e sau loa ituaiga faamatalaga faapena, vave lava ona ou tago e aveese. Leaga e maimau ai fua le mafaufau ia, maimau ai o tatou taimi, e tatou te faia ai fua se conversation i lea ituaiga tagata. E ta te vaai mamao atu ai i ai. E ala ona tau ai mai faapena ina ia faaleaga se mea. A o le mea sao lava ia, leai se point atoa o lana tala la e fai mai. E maimau ai le taimi. O ituaiga tagata faapea, e oo lava i le polokalame lea e omai nei, omai nei ma fai. E taumafai lava e oo le talanoa i se mea o la e vaai atu o la e lelei, ona taumafai lea e le oo atu i ai se latou tala e faaleaga ai. Leai se uiga lelei foi lea faapea mai, maimau pe ana faapea e toe tuu atu laitiiti i luga i le 200 i le tagata. Aua o le tele o isi aiga, ia, pe na o le toatolu ia nai isi vaega o lena aiga. Ai o ituaiga finau na e faalelei ai le mea. A lea la omai o latou fai mai e le mananao i le 150. Ia o ai e tea i ai pe a faapea e le mananao, ia, faafetai ai ua le mananao ai e lusi atu ai le isi 150. Ia, o le Ae Tuilaepa o le pepelo ia. E o atu nei o apalai uma. Ituaiga ola pepelo la lena lea tatou te fai atu ai. Ioe, tatou te maua atu loa o la e tu mai i le kiu. La e alu atu ma lana pepa le, ka alu atu loa uu lelei mai lava le lima ae aumai pue lelei lava le ata e faasalalau mai. Ia, o si tinā lea lea na laulau vale ma fai mai e le manao e le, a lea ua sau, e avatu lana 150. Ia faamalo atu i le tinā. Ia vaai, manaia ia. Ina ia faamalosia le toatele lea ua faalogo i ai. Ma le te i lava lea ua le fiafia atu i le 150, ona o tala a le au pepelo ia. Ua o atu nei tutu le laina. A tonu lava. Ia ua toaono, toaono faatele i le 150. Ia se vaai. Sorry. Se vaai la i le tele o. E 500 toe 600 le alofa i lenei aso sa. Ka pai mai i le. le by election. Safata muamua ma Vaisigano 2. Ta amata mai Savaii i Vaisigano 2. Ia, o le afioga ia Motu o Puaa. Le tofa po o le fetalaiga ia Motu o Puaa Hene, Seiuli Hene Afele. O lea ou te faalogologo atu, o lea ua toe oso mai i ina le tatou toeaina o Valasi. Ia, na faaaogata se faamatalaga mai le amataga foi lele ona o le na ma talanoa ma le ma le ma ma si fetalaiga ia Motupuaa. Ia ona ia fai mai ai laia lea o la ua la ua ua toe alu atu ia toeaina e alu atu toe sau mai o i le ua alu atu sao lava la alu loa i o i le nuu laitiiti. Ei, ei, ei. Ioe, na lea ua alu atu le toeaina alu i ai, ona e faapea e tele ai o latou tauaiga. Ia fai mai la ua uma i ai ia, na o i ai le savali a le itumalo, le nuu tele. Ia alu foi i ai ia savali foi a le toafa ma le mamalu o le o tulatoa o le O le ia itumalo. Ua le mafai lava le toeaina ia o la ua ia ua toe faatopetope atu ai se tama o Motupuaa e lesitala. Aua o le mea e le i tuua e lesitala foi lele e leai se palota, na o le momoli sao mai lava la i i i le Palemene. Ia, ae leaga la o lea la ua toe oso le toeaina i ina, ia, o lona ia lava aiatatau, e mafai ai ona alu e alu e toe sau ai i ina. Ae e ese la le mea na ou faalogo atu e faapea e oso mai le HRPP, ia a o lea ua ou faalogo atu e sau tutoatasi. E i ai le tagata na ou faalogo nei foi faapea e i ai le sui o le HRPP na e sau ai. Ia, Ou te le iloa la po o Valasi po o se isi. I, o le aua foi o le tala lena lea na aumai e si vaega i o faapea o le HRPP la ua oso mai ai le toe ia Valasi. Oh. A lea la ua ou toe faalogologo atu i le po o le polokalame ea o ai ea lena na sau ai le mea lena fai mai e leai o la e sau faatutoatasi. Ae o lau lena faalogo atu i ai i le tulaga lena o le HRPP lena e. Aua, ia aua foi la e lua mea tetele ia na tupu i le aso, le aso 6, aua o le aso 5, le aso 6 o outou, le aso 5 nei matou. Le aso 6 o le aso Faraile na outou. Ia, O le o le lesitalaina o sui palota, o tagata e o i by election. Ma le fono la lea faaoloataua lea na oso nei a le HRPP. So, mea tetele na e lua lea na tupu nei i tatou Malo i le aso. Le aso 6. Ia. Ia, o le a se tou faalogologo mai i Safata 1, o tumau lava le tolu o sui a le Faatuatua i le Atua Samoa tasi lea na tau agai mai na. Ia, manatua foi o le mea mulimuli lava lena lea na tatou faafofoga mai ai le atunuu e tolu lava. Ae i ai le, ua iloa foi le sui lea na avatu mulimuli lava lea na ave momoli i totonu i o, i totonu o le, lea na faapea ai le tala a le isi, a le isi, a le vaega lea na avatua, le tulafale lea na avatua le, na faapea ai, ua lelei, o le a matou o, e tatau lava ona tasi. Ia, ou te le iloa la i ai, po o le mea na o atu loa toe talanoa, ona maua ai laia lea o le tasi o latou e sau. Aua ou te talitonu lava ia au latou ia, ia o le uso o si faletua lea na, lea na toe pau atu. Tasi lena sui tamaitai o lena e pei e taulilifa i ai le mafaufau o le toatele. E oo foi ia au ia, pei o i ina lea e taulilifa i ai lou mafaufau ia, aua e manaomia lava ia nai tamaitai, ia lea foi ua pau atu ia si faletua lea. Ia, e manaomia se isi tamaitai e sau e suia le tamaitai lea. Ona o le mea e, ua i ai le faaleagamea tele o le aualii. Le aualii o le HRPP. E leai se alofa o latou i le latou itumalo. Le toe omai lava ave ia le faletua lea i o i le faamasinoga, a lea ua minisita. Se vai e. O se alofa la ma se mea lena e agai ai, e atiae ai le tatou atunuu? Leai. Matua leai se alofa e tasi a o i ai. Leai se atiae i luma o le... A o latou le fai mai e puipuia aiatatau a le tagata. Tagata lautele. Ia o fea la foi e ni puipuia pe a le alolofa? Aua o mea uma e fai i luga o le alofa. Ia, tatou kalikalia, o le mea taua, a fai nei la po o le a le, Ae te i ua uma ae lena by-election, lea ua ana tele foi tala fai mai le iloa le mea e magamaga solo i ai, ia pei foi la le by-election. Le iloa, omai ua tolo i tua le by-election, fai atu i ai, le sao le tali a le Malo lea na avatu e toe cancel le se i fai le tasi le taimi e fai ai. O lea la ua vaai atu le Malo, e le iloa le taimi e maua ai le iuga a Falealili. Ia. A o lea la la fai faatasi. Ia aua ana fai nei la ia Ianuari ia Safata muamua, ae toe fai, ia ona le manaia loa laia lea. Ae pei o lea pei e foliga mai o lea e tau mateia e le Malo ia le lea foi, ia le faamasinoga a Safa, I mean a Falealili muamua. Lona uiga e fai si umiumi atu. Fua lea o le a faatinoina loa. Ia, o le a le aso o le faiga palota lea la i ai nei? Le faiga palota i o i Savaii. Ia. Le ua le e fai ai, o nei lea na faaulufale ai ia, fai lesitala ai ia sui tauva. Pei uma o le aso 17 ea po o le aso 19 na e faapea e a foi, e faagata ai ia vaega foi ia tagi ma a. A pei uma la o le aso lea ou te le o Le aso 27 le o le aso le na matalanoa ai ma Motupuaa le fai ai le. A o le aso 25 e fai ai le palota muamua a le vaega foi ia le au vaega ia i ai ia vaega faapitoa o tino ma mafaufau. Ia ma le aufaimalaga ese atu a o le aso 25 ma le aumatua foi le le e sa a le aso 27 aso 27 loa le main. Ia le main, ia. A o le aso 29 la le faapea e tatau ona oo le results ia ma tautino mai loa i le Ao o le Malo. Ia. Uiga o le aso Gafua o le vaiaso soo ai. Ia. Ia, tatou talotalo ia. O le si se fai se tāmatematega. Matala o ai e tulai mai i e tulai mai le HRPP i vaega ia e lua pe tulai mai ia le FAST. O au lava ia ia i Savaii e tulai lava le FAST. Ia motu. Pau le mea lea ua toe feosoi ai le aualii ia, o le faaleagaina o le igoa o le itumalo. E malamalama lelei lava pe a faapea lena o lea ua ia talatalanoa o lea la alu Valasi i le HRPP. Ia, ia. Ona o le tulei a le toeaina lea tulei ai. Malamalama lelei toeaina i le mea lea. E le taitai lava ona malo se HRPP. But under the records, e le i molia maiga ia le sui a le FAST mai o i o i Sataua. O le mea tele lava e le i le mafaufau o le toeaina lea, ina ia aua ne i sau foi lele na momoli mai aloaia ua leai se isi e challenge ina ia le FAST. E palapala le mafaufau a. Palapala tele, palapala tele. Le iloa foi pe fia ni tupe, ia, a o au foi a ia o Valasi. A faiga avatu se miliona ia au ou te alu ou te oso mai e faaleaga i le mea lea. A ia o le a le mea la ala ai ona ou nofo. O koe ngā sai, o koe ngā sai kupeanga o le a. A, e le o koe talanoa tama ia e tai 4,000 pe 5,000. E le o talanoa i le miliona. A le aumai le miliona e faamatagaina ai lou tagata ae alu alu e fai se mea faapea. E maumau le taimi. Ae mafaufau atu i le tagata taualoa, o le tagata foi matua, lava le tofa ma le utaga, pau ai foi i mea tau le aganuu, oe. Ia ai. A lea la la faapalapala faapea, a e le palapala la se igoa o se Valasi i se 20,000. O le pa lava i le miliona. Pea o fea mea o i ai le tofa ma le uta. E te silafia foi Valasi. Tusa o Valasi na taitai i le foi le igoa o le SNDP. Ma kau le merge le mai le SNDP. O ia na taitaia mai le SNDP. Sau ai se koiga o Vui, sau ai se tama lea o Magele, sau ai se tama lea i ua foi lau SNDP uma lena. Ia, ia. Toafa ea, sau ma se tama lea i Vaimoso. O le au SNDP lena. Ia, Ae oo ina vevesi vaega. Ua atu le tamaloa alu ae tiai ai i tama o le SNDP. Ia o fea la o taatia le tofa ia koe ngā tagata. Ou te ofo E la amio valea la le tagata. Valea. E alauga mai nei taimi tonu o le a, sele. Anyways, ka fefe, afai nei la e sao ia motu o le e sau le HRPP. Ono uiga kua okiaga pepa i pepa a Papa Setui. Ai. Ea. E le i kaikai ia langa ia i Astui. Sa i ai le tala foi lele i aso ia Tuilaepa. Ah, no, e masani foi ona ou faia i Palalagi pe a ou fai atu i ai i Palalagi, a e alu atu ma lau miliona i le toeaina Samoa ae avatu le mamalu o aiga iā oe, ae e tuua i le miliona i le toeaina Samoa. Le kaikai ona maluelue le toeaina Samoa. Mai loa le tala a le palagi ia, sole, kua faavalevalea tele la lena mea. Ou fai atu, vaai oe, o matou, e le alu se tupe. E alu i luga o le mea tau o le tofa ma le utaga. You know, the wisdom from God and the knowledge that you get from the generation to generations. E tuugutu la matou mea. Mea foi nga e ala ai ona faapena, e le tele ni tusitusiga a toeaiina i aso ia, leaga e alu ai i tua measina a le atunuu, na te i ai fua lea ua iloa e le palagi e le tatau ona iloaga le mea lea e i ai i totonu i i. O le mea lena e ala ai ona tuugutu tuutaliga a tatou mea i aso ia. Ua oo mai la i le taimi lenei, ia ua tatau ona tatou faamaumaua ma amata ona toe aumai ia history a aiga ma mea na foi lele, ia malamalama ia tatou fanau ma mea na. Ma aka loa le palagi mai, ah, e leai la. E manaia lava la Samoa i le nofo. Aua o tama na e pe mane or no mane, e aoga le mea. Sa o ke manatua le isi alii na Fagalii, tulou le igoa, igoa ia Viliamu. Se le pe a fai ala ka pie pe e leo i i a foi lele pe a. Ia, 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 kalo leaga foi ia. Ngā kongu a. Nofo la le tupulaga Fagalii ma mea se kai i luga o le matie le luma ma le kolisi, kolisi o Samoa. Ia Viliamu le vai mea, o le koleni atu le palagi a. Ia ia faaii ia le leo fai mai. Ko ke iloa le palagi lea. O lou ika ia i ai. Ea. O le sifi o fia gagu le palagi. A la e gagu le palagi. Tuilaepa, se o kama nga a e sikoa nga lou nga lou nga lou kakao a le polo e alu ma le akoa. Aua i ke tagi pia loa. So, ka mo e kwa ka ma lo ku lo pa ku o la ki. E la faapea ka ika po le mea i nei ika palagi. A pe ka ke ika pe pe ika palagi pe sa fai pe ngā o ngai pe a. Ai ika malo le ngangu o le palagi. A le ngangu palagi. A le ngangu le palagi o le palagi. Anyway, yeah. E isa mataupu taua i ngā Leai, e le, e le o, ia, o manaia lava le mea lea na ta talanoa ai nei ua. Ka koe pa'i mai ai i mea foi. Lea ua declare mai e le a foi, e le Minista e ana tonuina ia poloketi. Ia. Ua declare sa'o mai ia e le Minista e pepelo itumalo ia e toafa. E le i apply. Leaga e tou te faakakalafoga mea ia. Ae leaga e taua leaga o lea la ua leoleoa le toeaina lea nei i le latou fono. E aunoa ma le iloa, e nonofo ma faaigoa le Palemia o le atunuu o King Pelo. Leaga e ese le mataga o ia mea fai a le toeaina lea. I nei Palemia. Nofo toeaina lea ma faaigoa, e faaigoa o King Pelo. Ae leai ma se mafaufau o le toeaina. O, he is the king. He is the king. O le tupu pepelo o le toeaina lea. Mo'i lava lau tala. A le nofo ma taumafai e ui lana ula i isi tagata. O si ana ula lea, o si ana ula lea o le sifi o pepelo. Ioe. Lea la lea la ua mulimuli i ai ma ana tagata ia. Ki ngā lava na fai atu le Malo, leai, kou te na o kusi, kou kusi anga me o kusi mo me o kusi keke'e. A maua atu foi le kusi keke'e, fai mai na keke'e i le process. Po le, po se process la o se paso o le fanua, po le a se mea. E mafai ofo lava le loko ia koe ngā tangata so. Lea la ua sau ai la ma le a foi, ma le, ma le, ma le Minista. Lea la ua declare mai e le Minista, pepelo. Pepelo. Pepelo tagata ia. A o fea e aumai ai le pepelo tagata ia? Faleaoga mai ia. Sorry. Pepelo, o kama sese ia. E tama ia, e tusa e ao e se tui le pepelo o Satani. Mo ia lau tala. E. Fiu Satani so le li e kami mai a pepelo li e pae pepelo E, e matua TKO a le pepelo Satani. Tusa o le pepelo Satani fale aoga atu i Aso Sui. Ai nofo ka malo ma kuai i Palemia. Sele. Ia pei o lena, o le mea taua lena ta te tilotilo i ai. A o lea la e omai taumafai e faufau atu nisi mea, a o lea ua tautino e le i na tetee, na tetee. Ae oso mai ai ma i ia matou Faasaleleaga lua. O le tagata lea, o le tuafafine, leaga e tau i ai le matou aiga. Matou te aiga faalamalava, faasapali. Ioe. E tau, o lona tuafafine lea e nofo tonu lava ma le alii lea faifeau Faumuina lea i, brother and sister. Ia le lua lena. O le la first cousins, ia Simativa. Ia. So o taga ia, leaga e tilotilo ai i ia Lalomalava, e le tatau ona oso i le toafa ia na tetee. Aisea, e fou. E fou i totonu o le Palemene, lea faatoa maua sona avanoa i totonu o le Palemene. Tatau ona alu alu vaavaai ma fai faalologo. E fou i totonu o le Palemene, ia se vaai la i le mea lea e i ai. E filo mai ai i totonu, ia taatia ia foi la le isi tamaitai leaga le isi foi lea pepelo, se vaai la i le pepelo o le tamaitai loia lea e sau i Falealupo. Sina faafiapoto a le matua pepelo ai se vaai la i, ua ou faafetai au ia, ua tautino mai e le Minisita e ana le poloketi, e tala pepelo, a le mea la e leaga ai, le taua ai o latou igoa, ae taua ai igoa o itumalo. Ia. O le mea sili lena na leaga ai. O le pa, o i Faleata 3, o i Falealupo, Faasaleleaga, lua. Le lelei lava na tatou tilotilo lelei i mea ia. Lelei lava na tatou tilotilo totoa i ai. Leaga aisea, o fea pisia mai ia ituaiga pepelo ia? Pisia mai i. O le mea lea o lea e faaseseina ai tagata i le tala lea a le vaega lea faapea o le evidence o le latou apalai, ona lea na vili atu ia le tagata ia e interviewa latou, le komiti lea e interviewa latou. Le panel. Le panel. E pei o le latou tala lena lea fai mai, e le o faapea mai, e sao mau te le i apalai, ae na vili mai. Ae na vili mai ia au ou te alu atu e fai se matou talanoaga. Vaai la i ai le pepelo tele o le loia lea ma le vaega lea e le i o, le le i apalai. Ona nofo ma fai le mea lena, na ala na vili mai, ona na matou apalai. But they never ever admit na apalai. O le faaseseega la lena o le atunuu i le latou tala lena, na vili atu. Yeah. Ae manatua tatou, afai o faafofoga mai le atunuu nei, te i ua fai foi ma mea e, o au foi ia i lau faalogo i ai, o faapea, la na vili la. So must be e sao le, ae uma lelei lava le faatalatalanoaga, e le i faapea mai, na ave lau application lea na alai ona vili mai, o ua alu loa. Vai la i ai le, ina ia malamalama lelei. O le pepelo la lea a le vaega lea, lea ua oso sao lava oso i le evident o le mea na vili atu ai. Ae ona o le process lea a le vaega lea, le komiti lea, e tatau lava ona logo. E alu atu e fai se latou faatalatalanoaga. Afai la lea na logo ae alu atu i o, ae fai atu i o, tele mea e te le i apalai, a lea e toe sau ma le tusi, e te tetee i le process. Ia e finagalo malie, e le tofia oe e te taitaia le mea lea. E le i faia la foi le faa faia upu i luga o le ala. Leai. Na matuai to la e latu, e faamalamalama lelei ai le mea lea. Lea la ua le apalai, ae fai le tala, a lea na ou alu, na vili mai. Pei la ua faaseseina i ina le mafaufau o le isi tagata faapea, oi afai la na vili e sao la le teine o lana apalai. Leai, e na te le i apalai, ae na vili atu courtesy call ina ia alu atu i o, se i faaali atu ia te ia le tulaga o le mea lea e i ai. E le i faapea na vili atu fai atu ei, vaai oe, o lea na aumai lau tusi apalai, oi lau tusi tetee, e leai la, E leai sau tusi apply, e leai, o lea na e tusi tetee mai, ia e leai, leai, e le i faia i luga o le ea, e le i faia i luga o ala ia mea. Na matuai avatu lelei lava i o. Fai le, and that is official process o mea nei. Ua ta masani ai foi, aua e faapena pe a faapea e te alu e interview i se mea. E ave lata tusi apply, ona vili mai laia lea e ta te alu atu e fai le interview. A uma foi la, e toe ave mai ta ita, ua ta le maua le galuega, po ua ta maua le galuega. Conditions ia ua ala ai ona ma, ma, ma. Ioe, e faapena le mea. Ae o lea ua ou vaai atu nei, sole, o tagata alii e tetele alii ia, ia faailoga alii, a o lenei alii e, ia ona o le mea lava lea o le pepelo. Lea la e sao ai la lau saunoaga lena. Ia leaga o lea e aao mai la le king of pepelo. E leai la se mea o, e leai se mea o afaina ai le Malo o le mea lea. Leai, na matuai sao lava, na foi ua tau sao mai lava e le Minisita, e le i apalai tagata ia. Pau tusi na avatu, o tusi e tetee le process. Ae fai mai le tala a le toeaina i lana faatalanoaga, e leai, e le o tetee i tagata e o atu e fai le mea. Aua e, po o le a le process, ae a leai ni tagata e o atu e fai le mea lea, ia, e leai se mea e tupu. Tusa la o le tala a le toeaina, e tetee e le faagaoioiga o le mea, a ia tofi latou e o atu e o atu e faagaoioi le mea la e latou te mananao i ai. Ae leai se poloketi a latou. Malo, faafetai. Se i ka faaiu mulimuli mai le mataupu lea i le maliu o le tamaitai. Se ka koe faaiu mai i ai po o le a se opinion i le talanoa muamua ai. Ia ke iloa e tofu lava le aso ma mea ia tatou te faalogologo atu i ai. Faamata o le a sou iloa? Le a sou silafia? Ia pei o lea ua faamalaga'i ae ia video lea ma lea ma lea, ta te le o i ai ngā video. But e faatupu manatu ia taua ma le ta faalogologo. O ni mea e kau manatu, o e kau kō manatu, o ni mea fatufatu nei mea pe na pau a ua pule le tamaitai lona. La se i ta talatalaina laitiiti lava le mea, ona ta fai ai lea o le opinion foi lele po o le a le. Na ave muamua i o le faamasinoga plead guilty. Guilty muamua. Toe avatu le lona lua, toe guilty. Sauni loa i le lona tolu lea la avatu ai loa e fai ai loa ma fai ai loa ma le lauga o le ae not guilty loa le na plea ai. Sosoo loa le not guilty ma le maliu. A tatou faavasegaina la le mea lea, guilty, guilty, not guilty. O lona uiga, o lea o le a tau le mea sao. Aua e not guilty loa, lona uiga, e le o ia. O le a tau loa la le mea sao. E ke manatua foi le amataga lava. Na latou fai mai o le tiapolo. O le tiapolo na. Faaosooso mai e tiapolo. Ae ke manatua foi. Ae ke manatua foi le tala foi lele fia mea na fai o le manatua. I le fono lea na fesili atu i le epa, e ke vaai mai e se tiapolo le mea le tua. Ia. Oi, sorry. E manatua. E manatua te minga alai le HRPP ia fia mea. Le le kau ke kau mawhai whaale le whaafesootai mea. Lena ua sau ia tamaitai lea fai mai luga o tiapolo na faaosoosoa ia e fai. Ia. Kau lola ka kilokilo i tua i le taimi lea na fai ai le tala na lea fai mai ia i Tuilaepa. E so se isi a lau kapeneta e faafiki mai ia faamavae mai. Lea na tua i luga lou fai mai. O Tuilaepa, e ke silasila mai e se tiapolo le mea le Ae fai mai loa ma le tali a le toeaina, e iloa lava e le isi tiapolo le isi tiapolo. Ia, e pei la Tuilaepa o le o lau na vaai ma lau na autilo. Pe a toe faasolo i tua le mafaufau. Ia. Guilty, guilty, not guilty. So o le a i ai la le isi mea tele lava lea o le a tupu mai tua i. A le faia la se mea i i, ia, oti atoa uma alu mai i. Sao a. Ia, na o ni mea fa e faatupu manatu, ae le faapea o le mea moni lea ta te talanoa ai, but something that we have to look at. Yeah. Ituaiga cases faapea. Ae tumau lava lau theory. E tumau lava lau theory na fai i ina ia outou ia ma le au uso o le tautai. Ia. O lau theory, e le i pule le ola. E le i pule le ola. E tumau lava lau theory i ina. Yes, tatou vaai, po o fea e agai i ai ia mea ia. Afai foi na pule le ola, e i ai le tagata na fesoasoani i ai i pule le ola. O le a lava le ituaiga faiga fai ai. E tele lava mea e au i ai le tatou mafaufau i ituaiga mea lea. O le mea muamua, e le i savalia e le Ofisa o Leoleo le galuega e tatau ona fai. Ia. E le i savalia e leoleo. O pau lava le mea a leoleo o le puipui, o le mea lea ua tupu, ae call le, call ia tagata e tatau ona omai e declare le maliu ma le le maliu. Ia, ma e tele nisi mea e fia fai, e tatau ona fai e latou te iloa ai le mea e tatau ona tupu. Lona lua, o le sau o le faamatalaga faapea, o le gogo o le seevae, a o le tagata otta se tagata. E faafefea ona e, sorry, se o matua ou le malamalama, e sao ai lau tama lea o, lau tama o Sivafi foi lea, lea pi ua aloa. Laku lau tama loa faamatala i lau tama lea o Rasta lea i o i Samoa. Faamatala lau tama loa, you know, I can kill myself. Oe fai mai e mafai ona ia mimilo lona ua. Aku loa ma Rasta. E langi loka o ang whamakala le tamaloa nga loka o i e mai, oh, au so se koe ngā sau ai sau o ka kau te pānga lava uma au te loka. Aku loa ma Rasta. A faapea la le lau o mei kasi lava i kua o kango loa i le ala. E la se loka i te loka ai foi le ala, fai mai le la, o le alu ama le ako. O le uiga o lau faamatalaga i le ituaiga mea lea, seiloga la, e mafai lava e le teine ia, na tago na ia ia e fai se faiga ia na ia i le gogoa lea. A o se upu o le faapea o le tu i le nofoa ae puna ifo i lalo. Ae tautau ai i le magoa o le seevae. A, sele. Se o ali matua i ofo i nei ituaiga excuse ali. E sia ma le 300 pauga a. A, sorry. E matua e faafefea pe a ma le mo le mea o le magoa ae tago ae e moku foi lele e moku. A o le a faafefea la na mau ai le magoa a o lea e te puna ese, aua e leai se pule, e leai se sisi o le ua e, a, se i tulou foi lava le mamalu o le atunuu. E leai ni sisi gaua foi lele e te tu i luga o le nofoa ae sisi ai lou ua. Ia, ke ke alofa se kama o Samuelu, a. I. E tatau a, e te iloa tasi la mea, na ou toe faalogologo lelei ia i le tala a le Komesina Lagolago la i ai, Samuelu. Aua, o ai le igoa? Afamasaga. Le Afamasaga. Na ou faalogologo lelei ia, ou tago koe koe alu tua, luma alu tua. Na fai mai na valaau atu ia te ia, kolo mai le falemai. O lea ua i le falemai. Malaga tala e fai mai e leai se tiute a leoleo 24 hours service e leoleo ai i i a leoleo e savali o savali i. Lana tala e vaai la tago sue i luga na i le le comment a le alii o Auapaau lea le former na fai mai a o fea o i ai le 24/7 tiute a leoleo i le potu lea. Pe ua contradict e le aualii le latou a ia i leoleo lea ou te talanoa atu ai. Aua e fua nei le valaau atu le logo mai e vaega agai o e ave i le Komesina o Leoleo. E kolo mai laua i o le falemai le tino maliu. A leaga o lea tatou te nonofo i le atunuu e malamalama lelei ma vaevae tiute roles a vaega a le fuimu, le ambulance ma leoleo. E mavaevae lelei ia matafaioi tagata ia. A lea la fai mai e tolo atu o la ua i le falemai. Ia, o le isi foi la mea Tuilaepa. Na fai se laveai muamua, CPR, na fai nā mea, pe leai. A, o mea uma lava na e tatau ona, e tatau ona fesiligia e tatou nei. A, na faafefea ona, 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 ona o ave i le falemai, e i ai ni latou fesoasoani muamua na fai i ai i le taimi na maua atu ai. A o le isi faamatalaga lea e sau, fai mai e fai e le teine lea ia Igilisi i totonu o le, i totonu o le, o le, o le, o le falepuipui. Ae fai mai la, o le tele ia o tagata e fiafia i ai. O le isi molimau e faapea mai, matua manaia lava latou talanoaga, and she was a very happy woman i le taimi na uma mai ai latou, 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 ae malama le taeao ua, ae uma. O le mea la lena lea e le talitonuina, ona o se tagata o lea ua faaaogaina lona tomai lea e alu atu ma ia i totonu o le falepuipui. Ua ao ai nisi, ioe, ua ao ai nisi o tagata nei, ma ua fiafia foi ia tagata la ia. Ia masalo ai ona e alu alu nei fai ai sana aoga i galo, luga na o lota fia alu ala le falepuipui e ao mai ai gala ka Igilisi. Tusa e magalo mai le isi moekolo o matua peapea le alu a le galu. Sau a pala i CEO, ua alu CEO. Talofa e. Talofa e. Fai mai la o le manaia ia o le, o le, o le galuega a le teine o fai totonu i o. Talofa e. O fai ana aoga ia Igilisi, a ua matuai fiafia foi. You know, I think ua, ua, ua i ai foi sona ia foi lagona ia, must be this is me. Ah. La la mea la la ke ia ko oso mafaufauga e pule le ola, a lea ua fiafia. Lea ua, ah. O le mea la lena le, le faavasega ai nei lota mafaufau. Faapea, sorry. E sao lava la e le, lona uiga e se mea faapena, e le tele tele se tala i ai foi le pule o le ola, a, pe na pule pe leai. Ae pei o taita na lagona i isi i le faamatalaga lea e sau, a, e fai mea fiafia ua amata foi ona lelei le latou. Ae autilo la i ai Tuilaepa i le i mea ia ua tutupu i totonu i i le, a, ae autilo la i ai guilty, guilty, not guilty. There must be a good thing. Yes. Yes. Le i totonu i i le, i le, i le, i le vaega lea. A, ua oo i ai le faatatau a le teine, o le a tautala loa i le sao. Yeah. Ae kili loa i i le, a, ae maliu loa i i le aso. Ia, o le mea faatupu manatu i le tatou atunuu. Ae vaai, e le, e le faapea o le tonu ma le moi lea ma te fai atu ai. Ka ua opinions. Nga, nge ke vo ko o fai fa statement le mea o le. E ma ku me fai fesili ala ku ave le statement sa. Nga, e ke vo au fai mai. Ia o fai mai le aualii o le, o le, o le lupe faalele. Leai, vai. Aua kou te faia ngā tala. Le o māua ia o le avatu sao a māua opinion ia ma le tuuga faiga foi lele ma te mafaufau i ai māua ia. Ia. Faatupu manatu. Io, faatupu manatu, faatupu manatu. Pei foi la se tamai mea lea na avatu nei. Ah, guilty, guilty, not guilty. E matautia le mea lena. Le a la le mea lea la tupu ai i. Ah. E le se tamai. E tele le mea na, lea na fuafua i totonu i i le va lea, le not guilty lea. Ia. Ah. Ia, ae malo lava. Ia, o manatu ona o le ta taimi, Leota, ia, avatu ia lenei avanoa. O le a se mataupu mulimuli o e manatu i ai, sau tapenaga, se mea o e manatu i ai, ia, ma faaiu mai ai le ta polokalame i lenei afiafi ma le faaaloalo. Ia leai, na o se tuualalo lava i le tatou atunuu. Ua vaaia foi ia le tele o faamatalaga ma mea o lo o i luga i le o le tagata lava ia e lava taofi, ia toe lava papale foi lona mafaufau, fetuunai pe tatau ona fai i ai sota opinion, pe tatau ona tali i ai pe leai. A, i o le mea foi lea lea ua ou vaai atu ai, pei lava o le a toe amata na toe fetuiai lava tatou ia. Ae le o le finagalo lena o le Atua ia tatou. Malie. O le finagalo o le Atua ia tatou, ina ia tatou o e opogi le Malo na tatou finau uma i ai. E i ai lava se isi o tatou e le i togi se maa. E i ai lava se isi o tatou e le i afaina ai tala ma upu na talafo mai ia tatou, ae na onosai lava. O le a la le aoga o le a tatou toe fetuiai ai? Malilie ia outou finagalo, tatou uma lava o le FAST. Le a se mea ua lafo mai i se isi tagata, ia tuutuumamao le taofi. Pe tatau ona e tali, pe tatau ona leai, ia pe na o le move on lava ita latou ia i mea ta te tele foi mea ta te iloa e ita ia, ae le mafai lava ona o soona tuuina atu i luga, ona e ta te malamalama foi, e i ai lava le taimi o mea taitasi ia. Pei o lou lena lagona e toe valuvalusia ai le aa o le fau i le mamalu o le atunuu. Ia, lea foi ua tatou faafofoga foi i le fono lea na fai nei. Ia o tatou a faalogologo e faia le faaiuga. E le se faaiuga e fai mai o e le toeaina. A o tatou nei, le taliaina le mea lea. Pe talia le mea lea pe leai, pe tatau ona fai i ai se tatou opinion foi lele faufautua i le toeaina, ma e foi o lo o taumulimuli i ai. Ia, o lagona na, lagona foi na e avatu i le ta polokalame Tuilaepa i le mamalu o le atunuu. Aua ne i satia le tatou vaa. Leaga o lea faatoa amata le paeaiga lenei a le faatoa atoa nei po ua na o le 6 masina, a o lea ua tatou vaavaai i le tetele o mea manaia. Ia o le a tatou toe fetuiai lava. Pei o le tulaga lena o lea e tau avatu ai se faamatalaga. Tatou o i luma, tatou vaavaai i le alofa tunoa o le Atua ia tatou. Pei lava o le isi foi aualii ia na talafo mai a latou tala i le mea lenei o le pea ma mea na. Ia masalo o le a i ai se taimi o i luma ona tatou toe pai lea i ai i le mea lena. Leaga e tatau foi ona faamalamalama lena mea i le tulaga o le faakerisiano. Ia, o si au lena toe soso atu, ia a o tala foi ma upu e lafo, se faifailemu o tatou faiva. Ma maua foi le tofa ma le utaga lena. Se aua le faalogo ifo lava, se aua tatou te o fua i mea a le aualii la. A fia palau vale, au palau vale. Ae tuutuu le loto o tatou mafaufauga. Ia, pau na o si au faafetai atu foi i nai au paaga o lo o faapea ona message mai ma fesoasoani mai foi. E foi nisi foi o te logo i ai ia ni mea foi le research foi lele e latou te faia maiga, ia, pei foi o si o matou foi aiga ia e fai atu ai foi lele fesoasoani mai, o le accountant ia o le matou aiga, ia, e malamalama foi la i mea ia e talanoa mai isi tui i isi taimi, ia ona ka fesili lea i ai i lea mea ma lea mea, ia ona sau ai lea o le faamalamalamaga na o ka faapea, sole, leaga le toeaina alii, ia, ae soi e ia. Leai, ona e pau lava si au toe soso atu mulimuli Tuilaepa i le mamalu o le atunuu, faifai malu o tatou faiva. Tatou foi ia i luga o tatou upega tafailagi ia, ia ma e foi o lo o faapea ona taua o le media, ia, tatou onosai, onosai leaga o tatou e lalafo uma mai ai foi mea faavalevalea ma mea lelei a le, a le atunuu. Tatou onosai ai la ia lea. Ia, ae faamalo atu Tuilaepa, faafetai tele lava mo le ta taimi. Faamalo atu foi i le faletua aemaise le nofo a alo. Pea foi ona faalogoina lava, o lena lava e saua lava i taliga, ia o lena lava e fesoasoani ifo nai ou alo, ia aemaise foi o taua, ia an old school la taua e i isi taimi e fiu le mea tau faavasega le o mea o saosaoa atu computers ia taua. Ia ae faafetai tele lava mo le avanoa, faafetai i mea uma. O la e alofa tele mai lava ia le tamaloa o Peter Boat ia oe, ioe, ma o Peter Vaa, ia, faapena foi ia le toatele o le auvaega lea i inei, na e aumai lava o latou alofaaga, faamalo atu ai ia te oe foi i le tautua foi i le tatou atunuu e ala i le alaleo lea tatou te talanoa ai. Ia, ae ou te iloa o le a toe maua foi se ta taimi i se taimi mulimuli, ia, ona ou alu ai lea i Samoa, masalo ai a maua mai foi se taimi mai o i Samoa, pe a faapea O afea e te taumalaga ai? Te alu vaiaso lea, alu vaiaso atu i ona tua i le Aso Gafua. Oh. Aso 23. Ua iloa foi o au pei ua masani i le mea o le oso faafuasei o malaga. E te i au aku le i pei o ae ua free le alu a tamalo. E i ai le faaaliga lea faatoa sauni ua uma le ka. Ae o se faaaliga taua o lea e aumai, e i ai le tagata pei o le main, o lea na tupu faalavelave ia, a lea pei e sau i Hawaii ave ai lana ifoga i le uso o le tamaitai faiaoga na maliu. Ia, o lea lava la pei e tau, ia, ua iloa foi sole le mea sole, a, lea faatoa aumai nei, lea lafo nei mea kaka ia te au. O le ifoga na sau i Hawaii e ifo i le uso o le tamaitai faiaoga lea na maliu. Ia, na ona ou fai atu faapena, ia ae mate ae outou po o ai tonu la le tagata lea ua sau e fai le ifoga i Hawaii. Ia, e manatu lau Afioga Leota, ia, o le manatu o le tapai mai lenei vaega o le afiafi, ia, e lagona le agaga faafetai ona o lou sao i le ta polokalame. Lea foi ua faalogologo atu, ia, na o le a e tapena i Samoa, ia, mo nisi o fuafuaga sili foi ona taua, o ni meaalofa e ave i itumalo, ia, e le ni mea laiti mea ia e te alu la e agai ai i Samoa. A oo mai le taimi e faataunuuina ai lea faamoemoe, ia, faatasi atu le Atua mo faigamalaga, ia, ma tulaga uma faapena. Ae malo faafetai le tapena i le ta polokalame, sau se taimi, ia, ona ta toe talanoa foi laia lea, ae te le i tuuvaa atu mo Samoa. Ae lenei taimi, alofa tele atu mo oe ma le aiga uso, ta feiloai. Ia, soifua ia, Ia, soifua. Ia, o lena Samoa le atunuu e manatu ua lava ia tala o lenei aso. Ioe, se i tau vaai po o a nisi tala mo le aso a taeao. Taeao le aso, oi, o taeao, ia, o le ma te malaga taeao le taeao i le aai o Agasala, po o le Sin City, Las Vegas, ia, ona o tulaga o fonotaga faale-Ekalesia. So, a faapea la e mafai ona ou alu atu e fai mai le tatou polokalame i Las Vegas, ia, e fua lava i le faatonutonuina o le masini o te alu ma au, ia, e faatino, ae a le mafai, lona uiga o leai se tatou polokalame taeao, faatoa tatou toe feiloai i le aso Gafua o le vaiaso fou. Ae i ai le talitonuga a mafai ona faatinoina, te alu ma au, ia, ou te tautua mai Las Vegas, tatou feiloai taeao ma le Aso Toonai, pe a pule alofa le Atua e taitai ai lou soifua ma lou ola. Ia, le tatou faigamalo, lau Afioga i le Palemia, ia, aua ia le tetena i lou finagalo, ia, ni manatu ma ni lagona e tuuina atu, o oe lava o le taitai o le atunuu. Aua foi ne i tetena i le finagalo, ia, se fonotaga ua agiagia nei le ea, a lena foi itu ua toe fafatu a latou faaoloataua, a o lea ua see le Malo, ua tatau ona faagalo ia mea o Vaega Faaupufai, ae sagai ane ai o le tai ina ia maua ia se ai lelei mo Samoa tapuai. Peitai, ua le faapena manatu ma lagona. O lea lava e aputi aisea, e le lelei le mea o le loto tiga, ae o le fautuaga lava i lau Afioga i le Taitai, mau le toovae, ma aua e te popole i ai. Taoto mai ia i matou o lo o feagai ma le auvaega nei, ia, a i ai foi se taimi e tuusao mai sau faamatalaga, ia, a o le lagona lava ia, ia faifai malu ou faiva, lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia, o Minisita Lagolago, Taitai o le Itu Agai ma le Itu, o le fautuaga lava lea, se agai faalelei le tatou Malo. O i totonu o le Palemene e agai ai le Malo, aua le faia i fafo. O i totonu o le maea e fusu ai. E aua mai le, ioe, soa solo le ea i fafo, e le maua ai se mea lelei. O i totonu e agai ai le tatou Malo, ia, ma ave i ai outou manatu, na e manaia outou manatu na tou te omai faaleaga ai le Malo i fafo. Ae le mafai ona outou faia i totonu o le falefono. O le fautuaga, sefe outou finagalo ma outou manatu, o i totonu o le falefono, i taimi o fonotaga, o i ina e faatino ai la outou Itu Agai. Faatino ai outou manatu ma mafaufauga faale Itu Agai, ae le o le tou omai pa salalau ma sa sagavale solo i fafo i i, e le se tulaga lelei. Ioe, ia lena tulaga. A ia manuia tele outou faiva faa-Itu Agai. Taitai uma lo tatou Malo, mai ai le Taitai i le Ao o le Malo ma le Masiofo, Taitai o Ekalesia taitasi, manuia tele ia le agai atu i le weekend. Tatou toe feiloai ia taeao pe a finagalo i ai le Atua, taitai i ai le soifua ma le ola. Mo le taimi nei, o la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai lio sua, ou te faapea atu,